自我恋爱吧。啊，当然自我恋爱。爱被人家。lực chất tịch. Ờ bạn bạn. Là thiệt tham bà chủ và mình đi tiên sở thiệt. À đây à cô trợ tự bạn. Ờ. Chúng đi xu vậy. Không đi gì. Rồi đó. จำรูปOh.
hồi sáng sớm non xanh vung vênh mình nói thơ ông bơ ông tiên sợ bi bèn cắn na cùng lỡ na bèn hồ mi thần nôm dân nhâm đen hóc lì là chính địa viên đen tay làm công chán kê lạnh đừng tấn áo rộn lẽ thân vị chiên đòi ra đây em thành bom băng bóng chúng ta ai công người tiên này sao ai công cả lưu người tiên lượt tiên phân rồi hàng mà tăng nằm tí nồng sốp ăn mô tình yên xa phê thua tế xa sốp ăn mô tình yên sốp ăn mô tình yên tăng niệm khổng ra chủ mục của song trúc ông nông vật xung quân tên đỏ an trên phục thò mặc thị tạc cha đại bàn thiên phê đỏ bộ nghề nhất lý môn mô đặc biệt là chúng ta nơi có sự hòm mộng sản đế sinh là như vì thế này đầu sự đầy bảo an lấy micro pi đặc biệt ban học cả đó bảo an trong ព្រះពទានសម្រាប់ព្រះសង្ឃដូចជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានជ្រាបស្ដាប់ពីព្រោះថាតាមបានដឹងបានលឺការឆ្លងជារឿយៗហូហែកន្លងមកច្រើនប្រការច្រើនមួយអន្លើក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំកណាត្រូវបានធ្វើការដោះស្រាយដោយមានបញ្ញាតិចតួចខ្វះខាតចំណេះវិជ្ជានៅមានកម្រិត អំពីលក្ខខណ្ឌដែលមានការឆ្លងឆ្លាស់ពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងវត្តធម្មរាភិតតារាមគាត់មានការសង្ស័យហើយក៏មិនច្បាស់លាស់មិនដែលធ្លាប់ជួបអំពីកិច្ចដែលធ្វើសង្ឃកម្មហើយក៏អំពីពាក្យថាការវេចំពោះប្រសង់ហើយពុទ្ធបរិស័ទទៅប្រើប្រាស់បានដែរឬទេដូច្នេះពាក្យនៃនេះគឺ សរុបសេចក្តីមកវិញមកទាំងព្រះវិហារទាំងសេនាសនៈតូចធំទាំងអស់ពុទ្ធបរិស័ទនៅតែមានការងឿងឆ្ងល់ខ្ញុំកណាអីក៏សូមឆ្លៀតយកពេលនេះដើម្បីអរាធនាលោកគ្រូធម្មាចារ្យដើម្បីធ្វើការពន្យល់តាមការគួរតិចក្តីច្រើនក្តីដោយសេចក្តីអនុគ្រោះទី 1
ទី2ខ្ញុំប្រកាសណាជួបមុខគណៈកម្មការនិងជួបមុខប្រសងគ្រប់អង្គសូមទូលជារដិកាចំពោះធម្មអធិការចាបំណងប្រាថ្នាបុណ្យដែលកើតឡើងក្នុងថ្ងៃនេះថ្ងៃកន្លងមករហូតដល់ថ្ងៃបញ្ចប់ថ្ងៃច័ន្ទនោះមានបំណងប្រាថ្នាច្រើនយ៉ាងទី1ទី2ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំកណាសូមទូលជារដិកាថាកិច្ចការដែលយើងធ្វើនេះគឺកម្មវិធីបុណ្យឆ្លងបុណ្យឆ្លងនឹងមាន2បែបអាគារដែលបានកសាងរួចរាល់ហើយខំប្រឹងអស់ពីដៃពីជើងសទ្ធាជ្រះថ្លាតិចច្រើនតាមកម្លាំងសទ្ធារបស់ពុទ្ធបរិស័ទនីមួយនីមួយគឺបានចំណាយធនធានរបស់ខ្លួនហើយនឹងកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តរបស់ខ្លួនមកធ្វើទី1ព្រះវិហារព្រះវិហារថ្មីត្បិតតែមិនទាន់រួចរាល់ជាស្ថាពរក៏ប៉ុន្តែគាត់ខិតខំប្រឹងប្រែងខ្នះខ្នែងជាទីបំផុតគាត់ចង់ដឹងថាតើបានអានិសង្ឃបែបម៉េចទី1ទី2ហើយក៏រឿងកសាងវចកតសម្រាប់ប្រើប្រាស់ជាសាធារណៈក្នុងវត្តដែលយើងបានចូលមកធ្វើបុណ្យសន្ទាននឹងហើយយើងបានចំណាយថវិកាយ៉ាងច្រើនហើយធ្វើឲ្យរួចរាល់ជាស្ថាពរបើកសម្ពោធឲ្យប្រើប្រាស់ព្រឹកមិញនេះគឺថាសម្ពោធកាត់ខ្សែបូតែប្រវិហារទេក៏ប៉ុន្តែក្នុងនេះកាត់ខ្សែបូសម្ពោធឲ្យប្រើប្រាស់ប្រវិហារផងហើយសម្ពោធវចកតគឺពង្គួនបន្ទប់ទឹកអនាម័យផងនេះគឺខ្ញុំកណាគ្រាន់តែទូដោយសេចក្តីសង្ខេបខ្លីៗតាមពេលវេលាសូមទូលពុទ្ធពុទ្ធតិកាឬថេរតិកាចំពោះលោកគ្រូធម្មាចារ្យដើម្បីសម្ដែងត្រង់កន្លែងណាមួយពន្យល់ដល់ប្រសង់ក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទដើម្បីបានស្ដាប់ទុកជាការប្រតិបត្តិតទៅថ្ងៃអនាគតដូច្នេះខ្ញុំកណាក៏គ្មានអ្វីតទៅទៀតដែរទុកឱកាសសម្រាប់ព្រះអង្គសម្ដែងធម៌ទេសនាអញ្ចឹងជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំកណាសូមអាសាជាថ្មីម្ដងទៀតជួបមុខគណៈកម្មការហើយនៅប្រសង់សូមថ្លែងនៅសេចក្តីអំណរអគុណចំពោះវត្តមានព្រះវត្តមានរបស់លោកម្ចាស់ដែលបាននិមន្តមកសម្ដែងធម៌ទេសនាក្នុងថ្ងៃនេះហើយនឹងបន្តដល់ថ្ងៃស្អែកសូមប្រគេននៅបុណ្យកុសលដល់លោកម្ចាស់ប្រកបតែនឹងបុណ្យកុសលក្នុងជាតិនេះជាតិអនាគតហើយក៏សូមជូនបុណ្យជូនកុសលដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហើយបានសូមប្រកបតែនឹងសេចក្តីសុខគ្រប់ក្រុមគ្រួសារជានិច្ចនិរន្តររៀងទៅកុំបីអខានចឹងសូមអនុមោទនានមោតស្សៈភគ្គវតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគ្គវតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគ្គវតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈពុទ្ធរតនំធម្មរតនំសង្ឃរតនំនមាមិសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំគុណកែវទាំងបីដល់សេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់និងសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំដល់សេចក្តីកោតក្រែងចំពោះព្រះមហាថេរគឺព្រះសតទេពសតទេពសរពង្គដែលជាព្រះថេរៈមានព្រះជន្មាយុចាស់ទាំងវ័យចាស់ទាំងវសាភ្នោះហើយនឹងចាស់ទាំងព្រះគណិតតែបានគង់ជាបងឯកនៃពុទ្ធបរិស័ទទាំងបព្វជិតនិងគ្រហស្ថនីទឹកដីប្រទេសញូស៊ីឡង់នេះហើយក៏ជាព្រះថេរៈខ្មែរយើងដែលបានដឹកនាំកសាងវត្តខ្មែរមុនគេនៅលើទឹកដីញូស៊ីឡង់នេះដែរនឹងសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងនឹងព្រះនៅសក្តិរតគោរពប្រាប់អានអ្នកដែលមាននយោគ្រប់ព្រះអង្គបរិញ្ញពញ្ញាញោមពុទ្ធបរិស័ទសាសនាប្រោះប្រសស្រីគ្រប់គ្នាដែលបានកំពុងអង្គុយស្ដាប់នៅព្រះធម៌ក្នុងទីនេះក្តីទស្សនាតាមភេកក្តីបង
ตามเทระดิกาบอกปฏิจจคุณเมนบานปรับทาสายนสมดายโทษติดนะสายมาเปลติดนั่นไงนั่นฉันบัดเวงไปได้ไงได้เปลี่ยนผ่องในสายมาเปลติดฉันสายมองไปหาตาได้ตาได้นั่นไงนั่นไงสาธุมุนหนึ่งบานจีทำแม่สำหรับปิจารณาขนมชีวิตยืนต่างออกนี้ชมกันนะทำไมสมในใจปัญหาคลักนะเปลี่ยนหนึ่งเอาไว้ได้ประเดี๋ยวจะประกันหิมตรงเลิกลางบัญมิ้งปีกิจการเงียก่อแสงเปรียบวิธีหรือก่อสนาสนะเซมเซนให้เวจมปูสังให้โดยย้ายยังปราแต่อาจเมียนโตเมียนไอ้ยังยังตรดังทาเปรียสมาสัมพุทธเปรียองตรงปัญญาวินัยเกาะดอยคือสตัยประพฤติดำใบเชี่ยประย้อยดำใบกาสกสรุลดำใบเนื้อเชี่ยสกในปุ่กกันนะดันเอารวมเขนี่ชีวิตแท้คือลูกสังนี่ไอลูกสังยังนี่บ่อัดเมียนตะวินในมุ้ยดังใสที่ยังยงเมนเนี่ยก็บ้าก็ต่างเงาปัญแต่ตัวชีมันนู่นได้เกี่ยวกับอันนั่นคือได้ใสเมียนวิวินในเมนเนี่ยเมียนตอมคลาคลาอุติหอโดยตอมปปวนไอ้จังตอมใบหลังเงี้ยตอมสระตอมรอมเชียงนั่งตอมอ่ะใส่เด็กเกะปะตอมนะนั่งไอ้บันเลงตอมโดยโลกจะป้นเมียนไปจอกเสมาใส่เตียนเมียนกระทันใส่เตียนเมียนอะไรจังบันทาได้เนื้อเมียนกลมเลียดปีคเนียมันแทเคลียดได้กระทำเมียนเพียบข้อคเนียได้ปองหาท่าอดดอมแบบเพียบนั้นคือโดยสารเมียนวิปีในหายเถื่อไว้ได้จนตูตื้อลมบ้าให้เบิดเถื่อบานโดยจากคเนียเมียนไอเลิกคเนียเชียงเมียนเนี่ยให้ปีในนั้นติดสังเขสวิหารตาเยคือดำใบอ้อยซองนั่งนึ่งจีสกรอลวินัยต่างอ่ะเดี๋ยวพระองค์ปัญญาต์มาวนั่งคือสัตย์แต่ดาวิปติกะรณาอย่างนี้นะให้เหมือนบานในถาธรรมานั่งกรุบปะเดบัดบานกรุบคอต่างอ่ะก็เหมือนไอ้ปนแต่อดได้ประตูพระองค์อดได้เมียนอารมณ์ประตูพระองค์เนี่ยพระองค์ไม่โกปัญญาต์ได้ตั้งไหมตั้งเป็นอารมณ์ตั้งมาปีกิเลยยังไงแม่เนี่ยตั้งตั้งมาปีกี่ไรยังแล้วเนี่ยยงกลมเกิดเรื่องโลกอุติหอธาอุปาสตจ่ออันนั้นวินัยเนี่ยโยมนะตรองปาสตยังเท่าโอ้ยเดือดสามบาทเนี่ยต้องตั้งอ่ะรอมอัดกาดเชียงอัดกาดทำแม่เนี่ยมาปียังจังอ่ะน้องนกเป็ดยังเหนื่อยนายแรงจังอันนั้นก็ต้องยืดสู้แม่นถ้าสรุปหรือก็อัดเวียนมันเหม็นเรื่องนั้นไงพระองค์มนต์นั่งพระองค์ปัญญาไอ้ยะพระองค์โยไปโดนพระองค์โยตุดักในขนมกิจได้พระองค์ปัญญาใส่มวยนั่งถ้าตาเวียนนอมอ้อยลมบากอัดอุติหอโดยเจเปลได้พระองค์แอบหน่อยแง่เอาไปปราประสังขดายบุญจนเนื้อดำบอลตะเจป้องตัวปีศาจคลุนไอ้แต่มาดองอย่างเดียวเมนครันตัดสมานให้ปัญญาหรือก็อ่านในญาติอันเดียวเป็นหลังเงียจังป้องกรงชีโวให้ตัดดับตมาจวนเนี่ยยกเชิงติดตะเจ
តិចខ្លាំងជាងហ្នឹងពិបាកត្រង់ព្រះអង្គថែមមួយជាន់ទៀតយប់ជ្រៅតិចទៀតវាតិចខ្លាំងជាងថែមមួយជាន់ទៀតនៅដល់ដល់ពាក់កដាលយប់មើលអាកន្លែងសើមធ្លាក់មែនទែនតិចមែនទែនព្រះអង្គដាក់ឡើង4ជាន់ដល់4ជាន់បានល្មមបានព្រះអង្គអនុញ្ញាតសង្ឃដី4ជាន់នៅតំបន់តិចឃើញទេព្រះអង្គទ្រង់គិតថាតើដែលតថាគតអនុញ្ញាតទៅនឹងនំសេចក្តីសុខឬក៏ការនៅជាស្រួលដល់សង្ឃឬអត់ហើយនៅពេលដែលហាមអ្វីមួយហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបច្បាស់ដោយពោធិញ្ញាណថាវាមិននំឲ្យភិក្ខុសង្ឃនឹងលោកលំបាកទេប៉ុន្តែអ្វីដែលពិបាកគឺយើងធ្វើអត់កើតកិលេសយើងតែអាត្មាខ្លួនឯងក៏ចឹងកន្លែងខ្លះទំបីតែខ្លួនឯងមានផ្្លាត់មានអីខ្លះហ្នឹងអត់ដែលមាន feeling មួយថាទៅបន្ទោសអីព្រះអង្គអីក៏តឹងមែនថាមិនមែនឯងរឿងហ្នឹងមកពីកិលេសរបស់យើងមកពីការភ្លៀងផ្្លាត់របស់យើងប៉ុណ្ណោះទេឥឡូវវិលមករកបញ្ហាដែលចោទឡើងថាចុះបើវេចំពោះសង្ឃយើងប្រើប្រាស់ទៅវាប្រឡាក់វាអីចឹងទៅវាល្មិចទេមិនចំពោះទៅរបស់សង្ឃទេញាតិញោមបើយើងគិតពីសុជីវធម៌ក្នុងការប្រើប្រាស់សូម្បីតែយើងទៅផ្ទះគេយើងធ្វើឲ្យប្រឡាក់ផ្ទះគេសំដែរសំដែរសំដែរណោះហើយអញ្ចឹងរឿងដែលវេទៅជារបស់សង្ឃមានន័យថាคล้ายជារបស់រួមคล้ายជារបស់រួមមិនមែនជាវត្ថុផ្ដាច់មុខរបស់នរណាម្នាក់ឡើយគ្រាន់តែថាបើជាប្រសងលោកជាចារអធិការជាពធរៈលោកមានសិទ្ធិក្នុងការមើលថែក្នុងការគ្រប់គ្រងតែអត់មានសិទ្ធិក្នុងការលក់ដូរអត់មានសិទ្ធិក្នុងការយកជារបស់តខ្លួនទេឲ្យទេវេជារបស់សំនឹងចឹងអញ្ចឹងបានការគ្រប់គ្រងប្រទេសជាតិអីយកតែរបៀបដោយព្រះអង្គដែរនោះរបស់ណាដែលគេហៅថាចាត់ទុកថាជាបេតិកភណ្ឌរបស់ជាតិមិនមែនជារបស់បុគ្គលមែនណាឧទាហរណ៍ថាសួនច្បារសាធារណៈណាព្រៃហ្នឹងគេទុកជាព្រៃរបស់ជាតិសួនហ្នឹងជាអូសានរបស់ជាតិអញ្ចឹងណាហ៊ានទៅយករបស់ហ្នឹងមានទុកមែនមែនដូចគ្នាវត្តហ្នឹងជាប្រទេសមួយដែរណាជាប្រទេសមួយដែរពាក្យថាប្រទេសបើយើងប្រែមកថាទីកន្លែងដូចក្នុងពធរិលោកសោតមើលថាយះស្មឹងប្រទេសេកម្ពេតវាសាំងនោះសម្រាប់សម្រាននៅក្នុងប្រទេសណានៅក្នុងមកវត្តហ្នឹងជាប្រទេសមួយដែរជាកន្លែងបើនិយាយមួយតើប៉ិនសប្ដថ្ងៃកាលណាយើងនិយាយពាក្យថាប្រទេសសំដៅលើរដ្ឋធំប្រទេសធំអញ្ចឹងអាត្មាគិតថាវាអត់ជាបញ្ហាអីទេរបស់ដែលយើងវេចំពោះសង្ឃប៉ុន្តែដែលសំដែងអំពីការមានទោសព្រោះការប្រើប្រាស់មិនប្រយ័ត្នហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យយើងមានសតិស្មារតីក្នុងការប្រើប្រាស់ឲ្យចេះថែរក្សាក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ដោយប្រយ័ត្នហើយឧទាហរណ៍ថាកែវចានវេចំពោះសង្ឃវាជារបស់សង្ឃណាយើងលើកបម្រើលោកតែលើកដោយប្រយ័ត្នយើងថ្នមយើងប្រយ័ត្នព្រោះវាធ្លាក់បែកលោកបញ្ជាក់ថាបែកនឹងបែកដោយល្អបាត់ក៏បាត់ដោយល្អល្អឡើយមិនបែកហើយថាយើងមានចង់ឲ្យបែកណាតែវាជា accident វាដោយចៃដន្យដែលយើងមិនមែនខ្ជិះខ្ជិលក្នុងការប្រើទេយល់ទេណាអំបោសក៏ដោយតែវាចំពោះសង្ឃគឺជារបស់សង្ឃតែយើងអាចខ្ចីប្រើក្នុងលក្ខណៈខ្ចីប្រើរបស់សង្ឃបើយើងប្រើដោយប្រយ័ត្នហើយក៏យើងយកទុកឲ្យផ្លឹងវាឆេះអត់អាហ្នឹងលោកថាឆេះដោយល្អបាត់ក៏បាត់ដោយល្អប៉ិនតែយើងប្រើជាលក្ខណៈខ្ជិះខ្ជាយដោយការមិនយកចិត្តទុកដាក់ធ្វើឲ្យបោះចោលជ្រះជ្រៃអាហ្នឹងបាត់ត្រូវសងអាហ្នឹងវាកើតពីការប្រមាថរបស់យើងកើតមកពីការមិនយកចិត្តទុកណាស់ញញុំចាប់បាននេះទៅនឹងហ្នឹងបើយើងប្រយ័ត្នហើយបើយើងមានស្មារតីក្នុងការប្រើប្រាស់ដោយចូលរួមថែរក្សានៅរបស់នោះហើយត
tay rồi bỏ nó về nơi để khôi chia cột chia sả lá chia sậy cả đời rồi bỏ từng ở nắng về về khôi của khôi đói là o biết là khôi đói là o khôi đời khmer tổ vì pru dân bị giả thay tay bảo về khôi anh đang thường mấy tục chó cái về khôi đấy là bỏ mẹ nè nâng bạch phê về để phê trăng chặt bỏ dân mình à rương khang cái đó nó ăn miên nằm ba ở dân thế nó nhiều nhiều cốt sả la bị hia rồi bóc sấy sấy bây giờ chặt nó không thối chi ập chi cả tạ thổ với ăn miếng nom ba nom bón nói dường tệ ba bón cứ chênh tại bị chặt rồi bóc dường bây giờ u tệ ho thà một hơi bị hia chân cha cả à, mình nẹt sica không cả kịch á bây giờ kịch thở o thở tùm rom thì bàn bị hia bên đây mình đang thà lục nẹt mà chặt tiền được còn một xong nẹt đặt nom năng lục prang prang bên nào tế tớ bán phần nắng ạ có trẻ ó ăn mô tình nha tật. Ta mùi tiết coi bò dò. Dò lùi mà thuốc ạp bởi giáo. Tục chụp liền tình sạch. Xuống xuống mà khlèm. Tơ hết. Tơ hết. Tơ hết. Tơ. Là bỏ năng tụ bây dương tơ và bàn nà cả đó. Có bị thuốc ruột. Vì năng to từ tiết năng cư miên tật. Chnai yang mai thơ ai kat chia pro bayoj chang pye pon te lơ thai anisong yang na anisong nyet yom bach cham mietika chran ne sai ka doy prasan ba vi aich phdal bayoj dal manuh sat kan te chran anisong nang kan tae chran doich khnia ba chat ne knong bachai tieng 4 senasana bachai nang chat chea robos dai men anisong chran pi pru ei vi phdal bayoj dal manuh chran sat mình nuôi, pe cái đầu pe thì chạy trời cà đấy, trời cà chìm rô cái, trời cà ấy, chẳng ba rồi bỏ nâng thua hai viên mình bắt đầu ăn thẹn bị giàu đòn mà nuôi sạt tế, anh đi xong đang tôi rô bị khăng nam mà bình tê, pe thay rồi bỏ để thua hai ban anh đi xong chán bị pru dừng bắt đầu phong bị giàu đòn mà nuôi sạt tràn, rồi chụp về hia chẳng ủ tế hoa thà, bê phơ hào tới dân và rốt cam bị thi, rồi có bà xong lột phơ cam ấy lột trâu chứ rốt cọm nâng lột mình tôi thua cả đạo về bàn nà cả nà nhịp nhôm kết bị anh đi xong trâu kết bị ca bà đo xích đầy sốc đo nẹ đó để đích phơ xả la phơ ấy chứ ấy lâu dân quay khăn ông nâng phơ liên rồi lâm sạch sạch bây dân đâu khăn cảo quay cả đấy nhận nhôm để thọc cho lôi thơ cả lại nâng rồi cả tinh cả lại nâng á ai nức hai chiếc la xa chỉ thầm mây làng vinh thà ồ rồi bọn này cả anh thọc cho ruộng đài nẹ tầng ọc nè đềm bông côi sru lộn bông côi sru cả lại nâng để xa anh chinh lôi tinh tấn nâng anh thì xong đời Việt Nam là dịch đây sọc mà ói nó cực hơn được luôn anh chẳng bạch chăm thầm mà thà việc bàn dàng đi dàng đâu hề chẳng bịa thả bôn bỏ cọp từ đòi bàn nhá cứ bên đâu không cầm rắt đại dương cất khơi nhá nghe không cất ở khơi đi qua chợ cọt nắng ban anh đi xong mất ý anh đang anh đi xong thùng sẽ cứ qua chợ cọt bằng quần nong hỏi vật chạy nâng para thì là muộn hay phần là bịa và lấy bịa lỗ nó hay là qua chợ cọt vô cho chừng cho hết cọt rồi rồi qua chợ cọt mệt cọt đê chứ nè cột nâng cột hay lúc xong dân prao bịa chấm chia tử nhìn nhóm prao bịa thà tự đọc tục sẵn và nà thầm mà vì không ấy ọt dô bịa nâng đáy lượt tự đọc tục sẵn tự đọc tục sẵn vâng tâm bất đọc tục sẵn chân bê đa viê ron bọt chân nâng cạ tục ọt mà nẹ cạ tục ọt bởi thà dân khuyến nắp trò mà mong bì mong tiếp bán á tại bà mong màu nó bàn thế bàn thế đó tông côi không nâng bàn thù nâng bàn lộ tha tụ đọc tụ sạch chết bịa nâng mùi à muốn ta nâng tụ đọc tụ sạch nâng ai chỉ sạch để miền tụ đồ xa à hà chạc nông nâng chô bực mình thầm mây nghệ tích chạy dục trừ xảy lời ấy chạy hay tích chạy nâu lên cả đó thử đọc bê cả tụ à nè là bỏ để bị chia sạch bán bị chia từng tham ma tiết mình tha từ tham ma tới phục put cái đó cả bọn ông đâu bị chia bán đôi cái
trâu tụ tụm đọt tụm nâng chỉnh dân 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 doa cả lại nâng thả mà nô cao tụm dân thua ôi mà nô ô xì cả đấy tụm nâng ai đại dân cua sợ bài thì đi thay dân bán sang tùy giói đó mà nô nâng chẳng chẳng ai đi xong nâng nhìn em riêng kịch ở khơi khuôn khuôn ai chẳng bán chia tiền nâng thua hai về khai tư chia cha kia nó sợ tệ từ tiền nọ vì mình bị cầm rạch tiền nâng bởi sân chỉ dân thơ con đã đầm bay trong bàn an để sống vì ở đâu chỉ cha kia nó sẽ tệ nhìn nhau cha kia nâng cứ sầm đau đó ca lẹ lẹ đầm bay chia bởi giói đó nẹ đó thì vì mình ở rộng bì mũi lẹ đầm bay bởi giói đó nè đó tí mũi lẹ sẽ cái đấy cho chùm bẹ đầm bay chân nè chất chùm bẹ rồi bọc luôn luôn ai nâng à nếu bây đại dân thơ hỏi khơi thật chất năng vi ọt ả lây chứ mùi năng rộp bọc năng to từ tiết số bây tế a ni xong đại trở cao năng ọt chụp bẹ chứ mùi năng năng tiết năng đại thơ ở chất dân chô tự đó chất thân nạc của bản tịch chia xa mặt thả chia lẹ cả nạc phê và ní hào tha cha kia nụ sinh tệ ta nô pê đại cha kia nô sở tệ cả là ứng dân bị cha nạ khởi nhạy dân khởi nhu rô ca lê bong rô bò dân nâng á vi ọt bà lạ vi ọt bà lạ xông bây ta chong đô nữ a này xong mà vinh có ọt chong bán ai nẹ tờ tuôn bì dân nâng đăng tôn dân của dân ọt chong bán tiệt nẹ à cầm rất đo thân nạ nâng á bị cha nạ khởi nhu rươi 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 hà ta cha kia nô sở tệ chỉ tiên miên phò dương rồi ngay dương dương nấu tới không lẽ cần nè ao tiền thom mà đa đời chia ra đời tha ao tiền từ anh xong dần đi dần lúc anh đứng sầm rập hai tham chạy chạy lẽ cần nè bò đi sạt dương nâng bên pi cầm rạch chia bò đi sạt khmer hai nâng bò đi sạt chặt tùng bò đi sạt khmer việt tôi tới kịp bằng hai anh ta ao nít thầu bán đi đang bán ao ở nít trâu bàn đi thì họ phơi bờ hết cao đến nơi nô anh nó mình phơi anh nó còn không mềm nhìn giống cha nữa cha lẽ cả nãy cha tôm này cả ói chụp chân à say ban mà quên năng tiệt đỏ ruồi bây giờ nông tiệt đó bị pru hà an thì xong không phục năng viết chữ vật đại ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតមិនសរសើរការបំពេញកុសលដដែលដដែលទេដូចមិនដេចថាកុសលដដែលកុសលដដែលដូចយើងស្ដាប់ទៅផែផលវាអញ្ចឹងមែនតែកាលណាឲ្យទៀនផលរបស់វាវាត្រូវបានណាវាត្រូវកើតតែកើតជាមនុស្សកើតជាទេវតាវាធម្មតារបស់វាអញ្ចឹងវត្តដាក់នោះវាវិលអញ្ចឹងប៉ុន្តែហើយយើងទៅប្រាថ្នាអានោះ lưu lột tháo cả nà ao tiến miền thôn thiên trần chọp chỉ muốn ô cả nà ra xa sớt cả chuyện ná hụp sạt chọp mùi sạt ao thắm cả chuyện khỏi ọt chừ chọp mùi chia nông tiệt anh ấy đái bỏ ăn sầm đanh tha ao tiến đỏ đái mình tham mình có sót lệ bắt nó có sót nâng hai thà vắt đại kia mình đi có sót vắt đại kia mị nì vô đo trường đo cô sả mô sả nô sả vật đặng kia mị nì cổ sál miền đây thà cổ sál lên vơi từ đá lên mà nước tê và đá ruộng prát mà nước tê và đá ruộng prát vơi chứ đan đan nó bạch bắp bút của bán đan nó đó là bắp bút của ông một năm dương trên bìa tận năng chẳng hãy bán chỉ miền bịa tha cha kia nô sợ tệ nè cha kia nô sợ tệ nâng đòi bộ phụt trả đăng á bằng miền bịa nâng á tại bộ phụt mình trả đăng tế miền thẩm bịa thả tiền này donation giving chẳng nâu không lẽ khả năng ai đời ca á nổ crua ai đời xa xa khả năng chỉ charity ai thom ở đá nâng bạch bộ phụt có cái thời bàn này con tay cầm rất môi tiết ao hết chụp tròn bàn ấy đầu tiên nó là kiệt tử vô này cả ao có ở tròn bàn tiệt ao mình tên khởi mua giấy và hết ở tròn bàn tiệt nó à nó lo mình tên ao bận tụ mà rồi lo nữa nhẹ nhõm
Ôi, ọt mình chơi ấy mùi. À, thì xong nâng vì mình chơi thật tiệt chút bấm nâng vật ná lô tôi với mình bàn tàu. Nâng vì khai ảm bàn nông tiếng đó. Nhìn nhô mà, à rộp bó hạ vật ná ọt nghe bàn đấy nha. À rộp bó mình vật ná ôi thì dân thơ chết tạch bàn. Ú thì họ bực mình chơi thì con thêm ọt chọn bàn xóa hạ sạc riêng. Lúc chết tạch vỡ, cám nha. Vân tập phê kì mơ khơi mơ lúc xóm tạch bàn. Ôi hìm vô tiết. Làm bó, cả nà chọn phê, nè à phê, phê nâng nghe bàn. Tại bơ mình khoa lạc bì lạc tạp hóa chết tạch vỡ cung tạch bàn. Thầm ở đây, chìa mùi nâng ẩm vơ nâng chết tạch tử. À thầm ai chăng đấy. Tụi thua ấy tăng tạch bì đá mơ, ôi tạch kì chung hết vừa ấy, kì chọn ôi tạch vỡ tạch bạch thiền. Thầm vì mình chọn vỡ tế, bánh là kì mơ tạch xóm tạch bạch thiền kì thả chân. Đức chứ này, rộp bọc đại trợ bán, viêm mến đòi xa prạt thana tế, đòi xa hạt. Ta hạt viết xóm bán với bán. Tu giang đôi prea xa mai xa mpun chẳng. Sân tại cục chiệt tăng phí bỏ ông phát đa âm sân xóm ba rà mấy, bỏ ông ở đây prạt thana tế ạ rì xùm bắt. Mình đang prạt thana miên tự chênh buộc chào. Mên á. Chiệt đòi chả nhìn nhóm sạp chiệt đọc đòi chả nhìn bỏ ông miên tự con chụp prea maha sáu chênh buộc chào tiết. Vẫn ta cắt chôm ta thân năng. Chôm ta kinh vô ai thua sạch đạch năng ta mong. Mên đưa cầm mên. À mấy bánh chơi ta tục bàn chẳng. Thà hết việc trâu bàn chẳng. Bộ bồn năng việc pinh thầu ai bàn chẳng. Tây nà. Chẳng việc bọn năng ca bạc đại bạc bạc chạm thay. Đãi việc mên tế bọn rương xâm đai. Rương cực thân nạ tiền ấy bần năng thế. Ưu tìa hò tiến đại viên mình toàn khai chia cha kẽ tiến lúc mình toàn non dịch đây sọc ấy dân bất bạc tê nhận nhộm vui dân đâu chỉ bẹ chỉ mối phòl ưu tìa hò ạ thma tay anh ta lưu nẹ chui kế đó là nẹ đại gọt chui nó ọt đăng côn gọt mơ gọt là ủ à có bờ mấy đấy. Ở xe đây sốc bắt ai, còn đang ở xe đây sốc mong. Vì bố ấy, vì bố còn trời ca ở cái đằng còn. Ca chui rồi biếp nè. Vì nó ta chỉ ca chui, ta chỉ ca chui mình chặt chỉ bọc bạc ca rây. Bọc bạc ca rây, đây chứ mô thay chỉ bọc bạc ca rây, chỉ nẹ chui đập bật bạc cót. Chỉ nẹ miên ô bạc ca rạ đập bật bạc cót. Ốt sân không phó ấy, vì ca chui nâng tên nút tớp chỉ ca chui bật bạc cót. Nhưng chui mấy bậc luôn ai cả tục bà này. Mà tôi chụp nhôm mà nẹ nè mà để cột vô cái tàu á. Nên dưỡng bạp chụp rừng chẳng chẳng là. Hả? Mặc nô. Nâng này. Mặc nô. Một ca là về nâu không ai với ông vô anh. Mày nế. Ôi tạ bàn màu. Nhưng mình click con tê. À lâu múc ái với mờ. Nó chẳng khăn mà. Dây hắn dây tiệt. Dây hắn dây tiệt. Vìm sẽ thế, vậy còn vậy tất bằng mơ chật dân sọc ọt. Sọc ọt, nẹ dây nó sọc ọt. Sọc thế. Xong rồi đặt xa vì ai nào này mong. Vì ọt sọc. Chân ca chui đập bất bạc gót, dương mình bằng khom ấy nè. Mình bằng khom luôn anh chân khẩu chúc kết. Mình bằng khom ấy, cứ try to understand. Chia dìm dùl. Chia dìm bằng can bằng nhà. Còn tay chỉ lẽ khẩn nạ mà nông miên sơ là thua, nâng thua ông bơ là o thơm ở đá ná. Mình bạch bụt sát nạ có kê thua bàn đài. Có bần tay. Being the true wise person. Khai chỉ mà nông miên bằng nhà bật bật gọt ta mê kê rồi bọc bụt. Miên tích nạ nhìn nhộm. Tích miên tên. Còn tại khai chứa mà nó là o thơm ở đá. Thơ một bơ là o thơm ở đá. Nói dây là o thơ là o thơm ở đá. Mình chăm bạch mê kia bộ bụt đề. Chứ bạp tu tư, sùng cung tu tư, sả la tu tư, sạch na tu tư. Có kia ách thơ ơi mà nó. Chế này dây là o. Hồi nâng thơ là
ប៉ុន្តែការដែលឲ្យមនុស្សកើតបញ្ញាពិតប្រាកដចេះធ្វើចិត្តមិនធ្វើទេគឺបង្ហាត់ចិត្តឲ្យមានពន្លឺភ្លឺស្វាងចេះទទួលគ្រប់លក្ខណៈដែលវាកើតឡើងអារម្មណ៍ដែលកើតឡើងមួយមួយទេមិនងាយមិនសម្បូរឡើយព្រោះបញ្ញានេះមិនកើតឆ្លងកាត់ education នេះបញ្ញាពិតប្រកបដោយព្រះអង្គបង្រៀនយើងมันអាចទៅរកតែងបានมันអាចទៅបញ្ចប់ពីមហាវិទ្យាល័យហើយបានបញ្ញាបែបដឹងនោះទេ The true wisdom is developed through our heart but intellect is developed through the brain បញ្ញាពិតប្រកបគឺវាកើតឡើងដោយអាស្រ័យការចម្រើនឆ្លងកាត់បេះដូងរបស់យើងក្នុងទីនេះបេះដូងហាត់នឹងគឺហតយៈសម្រាប់ដល់ចិត្តរបស់យើងប៉ុន្តែភាពវៃឆ្លាតរបស់មនុស្សគឺឆ្លងកាត់ការគិតខួរក្បាលហើយការចម្រើនបញ្ញាដែលឆ្លងកាត់ហតយៈរបស់យើងនឹងគឺ learn from ourselvesរៀនពីខ្លួនយើង knowledge and skill from university or from other school ចំណែកចំណេះជំនាញផ្សេងផ្សេងទាល់តែឆ្លងកាត់ការអប់រំខាងក្រៅពីសាលាខាងក្រៅប៉ុន្តែបញ្ញាពិតប្រកបហថាញាណសម្បយុត្តដែលចេះរៀបចំរាល់ការទទួលអារម្មណ៍ទាំង6នេះតាមភ្នែកតាមតិចតាមច្រមុះតាមបណ្ដាតតាមកាយតាមចិត្តរាល់ការដឹងរឿងហ្នឹងដឹងថាជាអ្វីដែលកើតឡើងពិតប្រាកដហើយទទួលស្គាល់ការពិតចិត្តហ្នឹងនៅតែសភាពធម្មតាមិនញាប់ញ័រតាមអារម្មណ៍ដែលមកប៉ះផ្ទុះអញ្ចឹងបញ្ញាបែបនោះគឺត្រូវតែឆ្លងកាត់សាលាខាងក្នុងនេះម្នាក់ម្នាក់មិនអាចទៅយកពី university ណាបានទេអានឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងកម្រិតខ្ពស់បន្តិចប៉ុន្តែអាត្មាចង់និយាយតែពីរឿងឲ្យទៀនមួយចុះឲ្យទៀនដែលបានផលច្រើនមែនតើទេវតាសួរព្រះអង្គតើការធ្វើបុណ្យដែលបានច្រើនផលច្រើនមែនតើទៅបុណ្យបែបម៉េចបងឆ្លើយខ្លីថាការសង្គ្រោះដែលមិនទៀមទាការតបស្នងគឺជាបុណ្យច្រើនជាងគេព្រោះឲ្យញញុំពាក្យបងមិនពាក្យអាត្មាទេណាហើយមនុស្សនិយាយពាក្យអញ្ចឹងចេញមិនមែនមនុស្សជាប់ទេណាគឺមនុស្សលេះហ่ะមែនទេហើយមនុស្សគួរឲ្យគោរពឯងនិយាយពាក្យនោះជួយដោយមិនចង់បានអីពាក្យថាបានអីនឹងគ្រប់យ៉ាងពីការជួយនឹងអត់ចង់តែមកអាគេអរគុណក៏មិនចង់អាគេយូយូអូដើម្បីធ្វើពិធីដឹងគុណហ្នឹងក៏មិនចង់ទៅទៀតតែគេដឹងអានឹងរឿងរបស់គេទេបើខណៈពីព្រោះអីនៅពេលដែលយើងជួយដោយក្តីអាណិតអាសូរពិតប្រាកដក៏ឈ្មោះថាយើងជួយខ្លួនយើងដែរយើងបានធ្វើចិត្តរបស់យើងនឹងឲ្យមានកន្លែងជ្រកដ៏ល្អបំផុតឧទាហរណ៍ឥឡូវអាត្មាមកសំដែងនេះបាច់ទៅគិតឯណាឆ្ងាយណារៀនគិតជាមួយអាត្មាបើមកនេះអាត្មាគ្រាន់តែមកដើម្បីចូលរួមជួយញ៉ាំងកម្មវិធីនេះឲ្យបានកាន់តែល្អប្រសើរហើយក្នុងការសម្ដែងធូននេះគឺបំណងតែមួយយ៉ាងគត់ឲ្យញាតិញោមយល់អត់មានបំណងផ្សេងទេប៉ុណ្ណឹងអាត្មាដេកសប្បាយចិត្តតែលោតែអាត្មាសង្ឃឹមថាមកនឹងបានលុយច្រើនបើមានសង្ឃឹមអញ្ចឹងអញទេស្នងសង្ស័យបានលុយច្រើនហើយស្រាប់តែមនុស្សពេញហ្នឹង
រីទៅបានតែ50ដុល្លារខកចិត្តភ្លាមឃើញណាតើកាលណាមានបំណងអីនៅក្នុងនឹងចិត្តនឹងអត់សុខទេឬក៏វាបានច្រើនរហូតដល់ទៅរាប់ម៉ឺនទៅវាទៅមួយទៀតអខុសរបៀបវាទៅជាលោភៈនឹងបកាច់បកិនលែងជាខ្លួនឯងបាត់បាន10000ទៅវិញឧទាហរណ៍នេះណា10000ទៅវិញទៅដល់ដាក់អង្គត់ឆេះគាត់អស់ហើយនឹងទៅកើតទុកទៀតប៉ុន្តែបើសិនជាមកនឹងដោយបំណងល្អដោយក្រន់តែចង់ពន្យល់ដោយពិតពិតចង់តែចែកចំណេះចង់តែឲ្យយល់ចង់តែផ្សាយធម៌ព្រះអង្គឲ្យគេយល់នោះហើយដែលជាអំពើល្អនាំឲ្យយើងដេកជាសុខហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឲ្យតាំងតែពីដើមមកអាត្មានិយាយមិនខ្មាននៅតែនិយាយអញ្ចឹងអត់ខ្វល់ថាញាតិញោមរាប់អានប្រមាណអ្នកញាតិញោមស្ដាប់ស្ដាប់តតោះចិត្តគេឈប់ស្ដាប់អត់បានខ្វល់តែនឹងឯងបើខ្វល់តែនឹងដេកអត់លក់ឯងព្រោះមនុស្សច្រើនណាស់អ្នកស្ដាប់មែនទេមែនទេនោះហើយញាតិញោមដូចគ្នាចឹងដែរមកនឹងដោយបំណងអីឧទាហរណ៍ថាទី1យើងមានភាពថាជាខ្មែរចឹងទៅយើងទៅជួយធ្វើឲ្យកម្មវិធីរបស់ខ្មែរយើងនឹងកាន់តែល្អមកនឹងមកជួយអស់ហ្នឹងហើយម្យ៉ាងទៀតមកឃើញខ្វះអីចូលទឹកចូលភ្លើងអីចឹងទៅដើម្បីឲ្យវត្តនឹងរ៉ាន់បានល្អស្អីទៀតមើលខ្វះខាតអីឬក៏ស្អីជួយអីបានជួយនឹងបើទៅជួយមិនបានជួយអង្គុយស្ដាប់ហើយក៏ទៅវិញទៅឲ្យតែញាតិញោមកុំមកចង់បានអីមកក៏ដោយជាសុខទៅវិញក៏ដោយជាសុខតែតើមកចង់បានអីទៅវិញប្លូបនមួយទាំងមូលនំបច្ចុកស៊ីមិនកើតណាឥឡូវយើងមើលមកវាសុកស្អីវាអត់សុកដែលខំពន្យល់អាកន្លែងហ្នឹងមិនមែនទៅគៀបចិត្តញាតិញោមឲ្យគិតត្រូវមែនទេការព្យាយាមយល់ញាតិញោមនឹងរកឃើញដោយពាក្យអង់គ្លេសមួយថា just let it go យ៉ាងម៉េចក៏បានដែរពីព្រោះខ្ញុំមកនេះអត់មានបំណងមករស់ស្អីឆ្ងាញ់ទេមិនខ្វះទេអាត្មាជួបរឿងអញ្ចឹងយូរណាខ្លះមកពីកំពង់ចាមទៅវត្តអាត្មានៅពោធិ៍សាត់វាខ្វះនំបច្ចុកនេះច្រើនពេកយូរអូយល្អមកញោមអានំបច្ចុកមួយចានប្រមាណជាឆ្ងល់កាត់ចូលបន់សិតតែ100ដុល្លារអាចបើធ្វើរៀបឲ្យវាស្រួលបន្តិចទៅម៉ងចូល100ដាក់តែ90បានទុកឲ្យ10ដុល្លារទិញអីឲ្យឆ្ងាញ់ហ្មងទៅមិនចាំបាច់មកអង្គុយលូមែនអត់ឥឡូវគិតមើលអានឹងវាកើតពីការគិតរបស់យើងហ្នឹងហ่ะយើងទៅណាអត់ចង់បន្ថែមទម្ងន់ឲ្យអ្នកដល់ទេអញ្ចឹងអាត្មាឃើញអ្នកទៅចូលរួមបន់ឧទាហរណ៍ថាបន់សពចាដល់បនសពក៏ទៅល្អដែរសពមួយទាំងមូលអត់ស្រាផឹកទៅអង្គុយអត់មានអីហូបឯក្រែងយើងថាទៅជួយរំលែកទុកហ៎មិនក៏ទៅបន្ថែមទុកឲ្យគ្នាដល់យើងទៅប្រាថ្នារបស់ឆ្ងាញ់ទៅប្រាថ្នាស្អីស្អីមិនទៅរំលែកទុកអីទៅរំអប់ទុកហ៎មែនឬមែនឬក៏អាត្មាចេះថាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានអាត្មាឥឡូវលែងចេះត្អូញអាឆ្ងាញ់មិនឆ្ងាញ់សួរញោមនៅអាត្មានៅមួយឆ្នាំកន្លះក៏សួរទៅចង់ឆាន់អីណាអាត្មាថាឲ្យទៅគេហូបកើតអូអាត្មាចង់អីមកណាអាត្មានិយាយអាពាក្យចង់ហ្នឹងវាខ្មាស់ទៀតឥឡូវហ្នឹងឯងមិនរួផងជាកំងស្អីណែឲ្យតែគាត់ហូបកើតទៅកើតអញ្ចឹងទៅស្រួលហ៎ឥឡូវនឹងអត់បិជែងអត់អីស្រួលមាត់នឹងស្អីក៏កើតឥឡូវយើងអត់នៅក្នុងអំណាចរក្សាតណ្ហាអានឹងក៏ជាការបដិបត្តិមួយញាតិញោមរាល់ថ្ងៃនេះយើងគេប្រើពាក្យមួយគេប្រើម៉េចគេថាអីអ្នកក្ររើសស៊ីដល់អ្នកមានស៊ីរើសញាតិញោម
đó vô bà bạ chất đang xì ấy nghe nó tôi chỉ chân đó mà vì ấy dưỡng ọt miên hà thà sở tệ nông ca bò đẹp hộp dù tư khánh trả mọt luôn anh cục thù bạp dưỡng này mến á bởi dưỡng ọt miên xa mát ở đây đôi bà ông xin đánh ra phô trên đây mặt ta nhu tà ca đăng bà mến nông ca bò đẹp hộp đăng tư đáy này ca bò đẹp hộp đầm bay ấy bên đầm bay khỏi nà cầm chặt về tình yêu cha ta ấy cái về tình yêu cha clean đã đâu về chụp clean phần mềm là hốt đau dương ắt cất xoa chẳng phụt ấy mấy cò che ta vì sao đại thế giờ có tập cất thầm sau gặp hiệp đau bây dương mềm à phôi trên đây mặt ta nhiều ta nâng rương sinh anh mình sinh anh chỉ rương sầm mạnh nhẹ dương cất thầm sau gặp hiệp ấy ná về chụp núi đau sốc gặp hiệp ná về bạc bao là sốc hiệp anh ít chỉ cả lãnh đại cứu cần nhân nhôm mềm pe khăn đạt thôi bám nhân nhôm mày suy viêm cả cả tục tiết mau bị ấy mau bị khóa sạch tệ nông ca bò rí nhưng mơ nẹ đai lô bạc để bạc về dù kì về cho lô bạc để bạc bồng non bò lô tệ tục bánh bán đó lô thà tớ nông tục bảo sạch mên tầm món át mát phơm bán này là anh khóa lô thà ôi tệ quạt miên sạch thiết đặt môi cho bài lê của tụ cỏ đòi bài lê của tụ có đào còn lốp tố tuột và mai bắt đầu mua rồi đó thằng nào nắng phân lốp chẳng mến á lốp mình mến bằng không chặt khuôn ai anh tê tay cầm rớt nơi phần nhà bỏ lốp nắng chẳng dưỡng con đẹp hà khơi cái phơ mình xua khơi nhiệt nhôm nam môi phải lạm lưu đầy tích can chán nó lệp chỗ lên ưu tế hói nè mưa ta không phù ấy nhưng mà sạch chiều mọt gọt nàng chẳng đừng bây giờ đây bọt rồi mà nước luôn mỗi đề dọc bài một đã sắp tả lại mà riêng đáy chô nóng bạc luôn lúc bây lúc chăn lúc khả nào viết ở năng trình tới tức lúc chăn chơi dường mày mày đã bất mát lọp đá ca nâu xa mình ấy riêng tới trong cả lại anh ca bất nà tích nông ca bò đi phố bất mát riêng phớp ớt ấy mến ta nông quạt chọc ạc nà mấy mình quạt đồ xoay tầm mũi ở tui đồ mục chạy ai à chân nọc nà mấy mưu quạt đứng với nâu tui chân ạ đó là bê quạt bà kênh bằng ai máu dập lúc phía bà bàn mê đánh nó có nông à nông nông cô dân lắm bởi vì chú tới việc mình tự lia chú cái này ấy mà tháng anh nhảy chăn cao hết ớt nó ai đập về đấy chăn mà chăn bàn đó dân chăn mà chỉ hiếng ra nó mềm kiệt tiệt màu nè ớt ấy phóng mua tập bông men tên á ôi ta kìm môn tập bông không ai chạy ơm bằng à mà hộp nè ai kìa chú chất lo à ta là hình khăn chú á mơ tôi được khăn không ơi còn nó đau cái đau là mồm ấy đó ờ, tôi chạy mình đặt mặt nó có ít ít được không ơi chứ đó là mình tới dân bị chào luôn ai anh tìm phát đó trong cái đó ôi tập bọn không ơi chăn sang anh bạch vì tôi chạy chẳng tới đó vì nó lỡ chất bao giờ người ta nóng vì mình khăn không ơi chứ nào mà chỗ cái nông đánh dân mình ớt nâng à chẳng bán chìa vị thị đại bệ sa mạ sàm phút phở ông rôk sẽ kể đây sốc chìa cùng phù trong rối cứ xạ chật tập bà giáo tẹ bần năng tùm rong tạ chật cả tục rôl ngay phê tràn mến phá lơ cài tê cứ phá lơ chật nẹ chật tạ xạ chân chết Canada mỗi cột này dây tha sắp ngày chùm ngư đai xa hào chiêng kế đại khlang chiêng ếp khlang chiêng Mahari cứ depression chùm ngư phá chật ca tóc bẩm mol ca thun ca
นั้นคลังเมนเทนรูเอทก็มีทนำไปเยี่ยมเนี่ยไปหยัดยมนะเกิดเอทก็แล้วเมนทนำไปเยี่ยแล้วก็ไอ้ยี่ cancer ก็อาจเมนเคมีเทอราปีอาจไปเยี่ยบานปีชนะไปชนะไม่ได้แต่ depression anxiety เพียบตบปมอลน้องจัดนี่อาจมันตรำตายสำหรับครูนายที่อาจสำหรับเนี่ยน้องตีบานตีเมื่อโดยการชนะนาได้ชนะมาตือปรังกอดมวยนั่งกอดชีเนี่ยบางยนห์หอเราไปได้กอดใบปีสองซาบอกกอดสมตรวิ้งกีอัดตรึสไรกีอัดตรึก็บอกเปียธาเยื่อหนึ่งเพื่อเอาไปพบโลกสกอลเยื่อเมนก็บอกยนห้องมันดูขนมนังปีโรยเนี่ยก็บอกตัวบกพนมสกอลมาเพลทยังไงอันนั้นจึงือไอ้น้องจึงือไอ้น้องหรือจัดจึงือเพลย์จัดมันเมนแต่เรื่องตอบประมาณมวยเตะการยลข้อก็จะจงือเพลย์จัดได้อุตีหอดำใบบำราเปรียดำใบกอบคุณเปรียไอ้สำหรับครูนไอ้นึ่งสำหรับเนี่ยดอเตะสหาเว้ดักบอมได้เนาะนั่งไงนั่งหาทัดติดทอมมาตะเกาโดยติดแหกคออาวุธจังจังนะประบาดนะยันโยมบ้ามันนู่ประพฤติเข้าชิบับมาดอมมากาโดยอำเภอกระจังเมียนจังบานไอ้เกี่ยอาจเมียนฉบับตุบสกัดฉับบานคนแทบเบอร์มันนุกโยจุ่มเนื้อมวยท่าดำใบไอ้บานแต่เนื้อจุ่มมวยเปรี้ยเต้าสำหรับสตรีบอกเปรี้ยนุกมันเมนกรอบใบสหาเตคือมันนุกสหาจังบานเอาไว้ได้สหาเชียงเกลือปีพบลงนี่มันเมนบอมมันเมนมิซาลมันเมนใส่ถังอ่ะคือชัดมันนุกเอาไว้ได้บอมพลายไปพบโลกบ้านมันเมนเปรอาติเตปหรือก็อาเรียซาตังนาเตคือมันนุกนะจังมันนุยงอาเถื่อไอตัวจิตเตวดาก็บ้านเถื่อไอตัวจิตใบสายถึงรู้ก็บ้านได้ปัญญาจังเต้าเวกกระดอบในชราอันเป๊ยอัลเวลมรอยครูนยังทำไมจังออยครูนยังบานจีเกียรติคละขนมกาโรสิกได้ศพการนายยังโรสิกได้ศพออยครูนยังบานยังก็อาใช้สิกได้ศพตอนเนี้ยดอแต่ปัญญากลายนี่กลมโยลจะล้อมจีเละขณะทำไมในยมเพื่อจะนะสดับเปียเปรียสมาสัมปุตมันจะบ้าวินิจฉัยมันเตอร์อุติหอเปียธาสรลังคลวนเกียธามวยปองสำแดงธาอัตตานันเจไปยังเจเนียรักให้ยะนังสุรักเหตังตั้นนามัญญาตรังยามังปฏิกิจปันต์บ้าดังถ่าคลวนไอ้เจตีสระลั่งในคลวนไอ้เต้าดะซาคลวนอ้อยล่อดะซาคลวนเหม็นดำใบคลวนตัวไวเกยแต่นั้นเหม็นนะเหม็นตัวเฟอร์บับเกยดำใบคลวนเนี่ยยังโยลเปียสระลั่งกลายนั่งอ๋อชิบะบะดังถ่าคลวนเจตีสระลั่งระบบคลวนเต้าดะซาคลวนอ้อยล่อเวสมาหนึ่งในท่าบ้าสโลลังสิกได้สกเต้าทเวอาไว้มาย้านดำใบอ้อยอาสิกได้สกนั่งเวกาดล้างปิดปลาก่อนจึงการยื่นสโลลังสกปนยื่นทเวให้ดนอมไอกาดตกไม่บานอ
ឧទាហរណ៍ថាយើងចង់បានសុខខ្លួនយើងយើងទៅបៀតបៀនអ្នកដទេយើងធ្វើឲ្យអ្នកដទៃគុំគួនអាឃាតព្យាបាទមកវិញយើងវិញឯងវាមិនមែនជាហេតុអញ្ចឹងរក្សានឹងព្រះអង្គឲ្យរក្សាវ័យទាំង3តាំងពីវ័យក្មេងវ័យកណ្ដាលវ័យចាស់រក្សាដោយវិធីអីរក្សាដោយធ្វើល្អនឹងតើមកដោយគិតល្អដោយនិយាយល្អទង្វើល្អការគិតល្អធ្វើល្អនិយាយល្អនឹងឯងឈ្មោះថាវិធីរក្សាខ្លួនហើយអត្តកថាលោកបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណេះទៅទៀតថាទោះជាមនុស្សខ្លះស្រឡាញ់ខ្លួនឯងយកខ្លួនឯងទៅដាក់ក្នុងប្រាសាទមាស7ជាន់ឬក៏ពាក់អលង្ការឲ្យស្រោចខ្លួនឬក៏លាបគ្រឿងអលង្ការល្អល្អយ៉ាងណាក៏ដោយបរិភោគអាហារឆ្ងាញ់ប្រើប្រាស់របស់ល្អយ៉ាងណាក៏ដោយការធ្វើរបៀបនេះមិនមែនជាការស្រឡាញ់ខ្លួនឡើយវាគ្រាន់តែជាការបំពេញកិលេសឃើញទេអញ្ចឹងបានយើងស្ដាប់ពាក្យអីក៏ដោយត្រូវយល់ដល់បំណងអ្នកនេះនិយាយអោះបើយើងស្ដាប់មិនស្រួលទេយើងច្រឡំមកកន្លែងទៀតព្រះអង្គថាសេចក្តីទុក្ខកើតព្រោះសេចក្តីស្រឡាញ់ភ័យកើតពីការស្រឡាញ់កាលណាអស់សេចក្តីស្រឡាញ់ក៏អស់ទុក្ខអានឹងត្រូវយល់ថាទៅស្រឡាញ់នឹងស្រឡាញ់ស្អីស្រឡាញ់នឹងគឺស្រឡាញ់ដោយអំណាចតណ្ហាដោយអំណាចរាគៈដោយបំពេញបំណងតណ្ហាកាលណាយើងជាប់យើងចង់បានអីវានាំឲ្យកើតទុក្ខទាំងបានមកក៏ពិបាកថែអាបត្តិទៅវិញក៏កើតទុក្ខក្នុងន័យហ្នឹងអញ្ចឹងបានជានៅក្នុងពាក្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងអ្នកខ្លះស្ដាប់ទៅភ្លឺច្បាស់អ្នកខ្លះស្ដាប់ទៅคล้ายទៅជាមច្ឆាទិដ្ឋិនេះដែលយើងត្រូវការធម្មសន្តានាគឺដើម្បីបំបែកកន្លែងហ្នឹងញាតិញោមធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្នុងវិស័យយើងជាសាវកធម្មតាហ្នឹងមិនមែនយកប៉ុណ្ណាមកបានប៉ុណ្ណឹងឲ្យយល់តាមបំណងព្រះអង្គទាំងអស់ហ៎អញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គត្រូវឲ្យយើងអាស្រ័យការសិក្សាការស្ដាប់ឲ្យសាកសួរធម្មសាកច្ឆាអេតមំកលមុតតមំការសាកសួរសន្តានាគ្នានាំមកនឹងមង្គលព្រោះមិនឲ្យយើងយល់ខុសគ្មានអីចង្រៃជាងការយល់ខុសទេញាតិញោមអញ្ចឹងបានស្មាចែកជា3និយាយពីផ្លូវដែលយើងត្រូវទៅមួយផ្លូវត្រង់មួយទៀតផ្លូវវៀងមួយទៀតវែងផ្លូវហើយមួយទៀតវែងទៅដឹងខាងវែងមនុស្សយើងមានលក្ខណៈ4ហ្នឹងមួយទៀតដើរត្រង់មកប៉ុនវែងឯងឆាប់ដល់ទេឆាប់ទេផ្លូវត្រង់ហើយអត់វែងដើរឆាប់ដល់ទេមួយទៀតដើរវៀងក៏អត់វែងដែរដល់ទេយូរបន្តិចដើរវៀងប៉ុនគាត់អត់វែងមួយទៀតมันគិតថាផ្លូវកាត់ឬក៏ផ្លូវវៀងឯងវែងតែមកងាយដល់ហ៎ងាយដល់ហ៎ងាយមិនបាច់ផ្លូវវៀងអាផ្លូវកាត់ក៏ដោយឲ្យទៅវែងនៅពេញព្រៃនោះឯងប៉ុន្តែមួយទៀតវែងដែរតែដឹងខ្លួនថាវែងអាហ្នឹងមិនដែរអាហ្នឹងអាចឆាប់រកឃើញវិញចំណែកទាំង4ហ្នឹងយើងមិនបានទី1ក៏ហើយចុះអាត្រង់ឲ្យត្រូវទៀតណាមិនបានអាហ្នឹងក៏ហើយចុះអាវៀងតិចឲ្យអត់វែងហ្នឹងមិនបានអាហ្នឹងក៏ហើយចុះសុំបានត្រឹមថាអាវែងឲ្យដឹងណាដឹងណាអាត្មារងថ្ងៃចង់បានតែប៉ុណ្្នឹងឯងនិយាយទៅដឹងអូឯងវែងមែនតាចង់បានតែប៉ុណ្្នឹងនៅផឹកស្រាប់ផឹកទៅឲ្យដឹងថាហ្នឹងខុសប៉ុន្តែប៉ុណ្្នឹងមិនចង់ឲ្យផឹកឯណាកុំមកដេញអាណាអត់ផឹកស្គួតសតអាហ្នឹងកុនអាហ្នឹងវែងអត់ដឹងវែងទៀតបបាក់និយាយអាហ្នឹងអស់ផ្លូវនិយាយហ្នឹងហើយ
mần phắc mền pro tí nữa à thưa từ hàng ná đấy bây giờ cái bông chà mấy lịch từ tê sna op rum nơi sờ lá xuồng liền cả nhà nó ổn ổn trong ban tại đây phật sờ đấy à thưa đôi sừng khum sừng nua thật kiểu trắng á sừng khum chứ không khóc mong gì nhiều đang nghĩ sai mà chứ prong bom chạy làm cá đấy à hậu sờ lá chẳng tức bộ bộ quân cái chân chân hay ôi tàu chân đó có khai lâu về mình khá bộ ban khá đôi niên tham ấy thế mẹ nế bằng cái lô tục thầm khá với ớt cá hết vừa tàu chía tàu múc lâu tớ vừa nắng tạ đã tàu miên khá nế không mà nư thờ nắng ớt sâu ngặt đấy mẹ nế nhìn không nâng à ai lờ thàm vơl mò cái lạnh sờ lạnh khuôn năng vinh sờ lạnh khuôn khnông tin này bây giờ bịa thiệp thâu việt trư bọn sầm đai này bọn mến sầm đai mua gì bọc quần lệ mấy bạn bọn sầm đai riêng sờ lạnh khuôn không bọn sầm đai chỉ mua nè na sầm đai chỉ mua bọ thôi chuẩn đai mà nô nưng cứ đầm bay tại khuôn ấy sọc chặt sầm lạp nẹt đó tại sốc chất lùi chọt phần nẹ đợt tì chân bỏ ông bởi dô lâu nông cọp khăn bởi thọ chôn nâng thạp bơ sở lạnh khuôn trâu thai khuôn oi lỡ chìm mùi nâng ấm bớ lỡ nâng à bởi dùm rạp ở đây bởi cố bỏ ông đôi dùm bạch bởi ba ấy tiết phóng bạch mau dùm đai nhẹ nhẹ nhai ấy tiết phóng dương hò ngay nâng dương ọt chê sở lạnh khuôn nè dương hòa ngay phía tràn và thật chôn năng sân ở tầng ốc nha thà mình trâm tới giả lãnh luôn này trong ai khi giả lãnh luôn thiệt mên mình là trong ai khi giả lãnh chẳng ai bàn chất nó vui chứ ta khoa lâu từ chú mùi ăn đó ngay chẳng giả lãnh luôn cả lãnh này mình tiêm tiêm ai khi giả lãnh tế nẹ trâu riêng giả lãnh luôn đòi luôn này nè tê sờ lạnh mình sờ lạnh mình sầm khăn tê tại nè tê che sờ lạnh luôn đói thay là xa luôn nơi không ấm bớ là ọ nô nè sờ lạnh luôn ha ơi nè mình phải lạ đói ấm bớ á rõ nè nghe rồi cả thơ dịch đây là ọ tiếng lai đôi chỉ ca chui nè tê ấy chỉ đam nữa yulpi lủng ọ nên dịch đây là ọ bên bậc cát đôi dân tôi liền đây đôi dân cái đau từ ngu tật nhá chốc miên là rom thang ngu ở kia sờ sao liêm ở kia sờ sao đâu nhìn nhôm cào láng miên lục mục ấy lục đầm bầy ấy nè pel cái đau ấy miên từ ngu tật ấy em ngu nâng miên trong ở kia khơi là anh ngu sòm nè ấy sờ sao anh ấy giờ ấy mình thấy lẹ không có tụt tiếng á mên ấy à, từ vật chỉ còn từ đọc tục ấy nữa miền trong phải chạy phép kê thà nhom quây mạch ơi kê sợ sao ấy anh miền ấy anh ấy vụ đăng thà ca nghe dân trâu chăm bạch trâu té thôi chân các bạn vừa thu bầm thôi chân tế ở thu ấy dịch đây là o đôi khi nào pe để nhân nhom vô pe dịch đây là o men tế nữa ọt chăm bạch kê đăng mọn nhận rồi nè chân bàn tham của yo tôi nhận yom yol mùi tham sáu bài chật mày sáu bài chật đôi nhôm cột tơ thưa say nâu cả lại tham cột chôl mà đong chán mình cột mình nói tha tiết cột cô ấy có cột trong bán thì cột phơi siêu ấy nhá còn ta cột xong tầm mày giang cột xong tầm mày giang cột chuối và nó cột xong mày giang cất xong thạc công và cả chung một quạt nè ấy cất nô nam bài ơi đăng tiệt họ đo ngày muối cất tự đo vật nó cất chọn tự khơi sự mật phật bỏ quạt nưng lộ trà vật mà nưng chọn ơi cất và cả thạc thưa nưng ở màn ấy màn ở kia anh mua tận địa phong bán cất cần là can micro cất tha làm bò đại phơi hái ở hơi tụ bay sờ rộp móc bàn tầm chi để
away the chum chung ban chung oi tập bong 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 yol luk chum dai ban chu chum come to the shooting and yola tman bana a clack yol the maroi su hom chil hot yap mong but chmuk kang tiết tân yi grana twer bong ka yung ka tuk ka dina prove it at sala mene chung mene yên yom thơ trong ban chư môn ấy mình copy để phần bậc thang vật cái miền cô ca thà châu máu thấu đại chư môn năng vị chỉ càng như bảo vật đấy nè phần dây bị dương dương năng miền của ban mình miền của ban ấy chân tức là năng chất năng thu à nhiều nhiều đôi thơ là bon ấy chẳng phía trán hai là hàng một môn kì phù ấy phù khơi chư môn anh đâu khang khói miền nào châu luôn bọn pha mơ nè thôi bọn phe chả ăn cọt miên á chặt bọn nó bận làm sớt để chua tiền nâng advertise xài chung một luôn này nâng mình men chỗ nó không lệ khẩn nè bọn nó mới cả trả kiện nó tệ vui chua chỉ mua chung một nè nhận nhóm thuộc bọn sập ba hay men tên cả tay tệ ba mau chạy men tên ao hái cứ sờ lạ chụp chụp chỉ muốn ăn chứ mua nữa chắc mang cả nắng nhôm thà chồ hàng một kế nhôm nè còn chồ nằm một kế đôi khi mò khỏi khỏi cái thắng ăn bàn một ăn chồ bàn mà phèp nhôm ha nhôm chút ta đã khỏi ơi này cái chồng bàn một đạn một đó thôi nẹt thương chẳng á bàn chân anh ta chứ mua tay tay của sol men tên ăn chân anh đến tại nẹp prom ok phụ kế dân kết tha ok trong nơi mục phụ kế dịch đây tao cả bỏ kế chẳng dân đo luôn dân trên nó tao đâu cần liệt na có tao tao dân bắt vì mục kế men quân tùm hôn chặt bỏ dân thông mà nhìn nhung riêng bạc chấm bông thù thù xoay thù thì mùi nâng xây xây ớt bởi chênh tái mình ớt bởi chênh nhá chụp tới nó nơi tao tao thôi chẳng chắc bạn má chết ta tăng chất tăng tại vì đau mà thơ vọt môi nông bố sát cho môi cha cả nạ cầm cả nó cứ tăng chất chân đôi khi nè tự đau mình đầm bay khuôn dân cứ đầm bay thơ chỉ vọt cùng ru môi tục oi côn trao cho non cơ ai lớp bông nón bàn xâm ra cho nhìn nhộm tiền bệ mê quân tiền thị ca cả xong ấy cho phim nông bính nông ong của chúng kì lơ khai thà vọt nông kì oi vô chìa cúng cầm rùi bầm non bao nhiêu bị cá chiên đập trên nằm bồn tơ sầm mạch cái lớn này sầm mạch tập hoa khôn vật năng khang vật vật thô khang ấy có cái thái cái năng đạn cho tơ chia bay tơ cập hoán chiết bộ về dân thơ dân bệnh mơ ở lớn này dân mơ tứ một chân bây dân thơ ca nghe ấy cái đó bây dân mơ tôi ngay tự tự chân tự đây kia chỉ đường thầm ở đây đó sai tơ ấy thà mẹ đặng chân ấy tăng bị đau mà thôi vật cái lại nấm ăn nát luôn ấy chẳng tha ôi tại nhiệt nhôm hay mệt tha vô ư vô e đấy nè tha tha mệt nè tha bờ sân giờ thà mẹ thôi ấy khó khó mệt hai viêm mơ đầm nào tới thà mẹ mình ai thôi cái lại nấm ơi đi chìm ra mệt nhiệt nhôm bạch đặt mệt đây bạch tủ đăng bạch thế hai cái này ta buôn phèm nẹm mà mong coi phải vô thà mẹ tới mà cài bàn ớt, bà cài bàn muốn chính thôi, ok. The monk has no home. The whole world is his home. Lô khám phụ tiệt đi, tại vì phụp lô tầm mô chì phụ tiệt. Tôi nàng của bạn này. Mình đấy. Chính vì tình năng khám phụ tiệt này nàng bởi dung âu ơi, ớt phụ tiệt nâu ấy, no. Phụ chư chế chế bác lơ khuôn ai nhìn nhôm ta chế bác lơ khuôn ai chế bác chân báo thác chỉ vật anh mối này tâu nào của mấy này khoa cả lại cái chồng bán cứ chân tăng bị đau mà là bỏ lỡ cả lại mối mình trâu cùng mê cả lại mối mối tiệt hay đà ọt chồng bán như cái chế thật ai hay thma xong giá phơ tập bay cho nam đã lâu về phèm đọc cho nam từ từ con hêm chân ta mình chóng cái chế ai chân này ta chóng cái mối
nhẹ nhõm à ngày nắng sờ cọt hơi sờ cọt tiệt thà nhẹ nhõm riêng thôi cả lại nắng á cả lại thà chuối cứ bật chỉ chuối đòi mẫn chóng bàn mến sầm piết luôn ai nhưng cứ đọc luôn ai đọc luôn ai pi sầm piết bọc luôn ai cả na dân chuối ấy chóng bàn ấy mà vẫn dân đặt sầm piết ở luôn ai cắt tóc bậc cây bò mình nuôi trâu đăng côn với chị rương bò bọc côn mình nhẹ mình nhẹ bàn tay dương mình ai tôi bằng cát ở mình nuôi đăng côn pru hầm bơ lọ bò dương nuôi tê dân tôi bay chui để na mà thôi bon đầu vót rồi còn chui nhẹ cầm sọt tôi rồi cột ấy cả đói đó hỏi tứ bờ tôi chỉ dân nô tục tha dân phơ lọ ấy khác còn là phơ đâm bay ở dân tri o luôn dương nghe mình tôi tiêm tia cát đăng côn vì nhẹ đó tê tê nị chỉ an thì xong để mà chọn đo ở nhiệt nhóm thà cả ao đại mình sừng không phải cứ chỉ cả rụng đọt luôn anh chỉ cả rụng đọt luôn anh tại bây giờ sừng không phải vì cả ao miên từ chua khné à tham ăn đâu tâm mình dồn riêng nẹt cục cùng vật chua khné từ đầu tiên mà chưa tham mình ấy phụ miên để côn thông nó này miên miền bà ăn này là đồng miền bà ăn nếu clan để giấy bị thua đọc bị bỏ cho nó thế chụp vô bọt chống con nó mất không mà chơi kịch hà ọt dồn đồng nào có từ nè dân bàn thma prap prap nè thua ca chỉ mùi thma nâu bọt bồ sạp nâng mà prap thà nè từng ọt ní mau chỉ mùi thma mau đòi là ồ vua tập bồn lá dương máu đói là ồ bánh áp bạch chân chinh tư vĩnh có tư đói xùm rùa túc ọc ca ôi khuôn ai phòng túc ọc ca ôi khuôn ai mê này mấy chinh tư hay chôn vinh cao ta tại dương chinh tư đòi phía bát để dương chinh tư đòi khắng bạ châu là à là biếp chinh tư cắt của tôi liệu cả bảo á nà nẹ cắt khuôn ai nó nà nà nẹ cắt à dân khăng khăng hay dân chinh tư ưu tì hò nên à dân thà bẩn nè cắt của tôi liệu của bảo pina nè cắt đăng chư rồi vô lẽ chân bàn mà chân oi nè môn môn đồng ọt tì hò thà tăng pi sờ co môn đầu vắt nè cả đói pi chìm non để côn thông ấy cả đói tụ mình bảo mẹ chỉ vật đấy tụ bây chỉ lôn ọt và chôn tư cả đói hãy bờ á dân tăng rút thọt đứa cổ snap đại lục ấy tục ấy côn trao cho non cày nữa squall có mọi mặt chẳng á nẹt môn môn pe cha tư thưa ca lên ca bộc lộ ca nghe ơi nẹt cày đòi sầm tệ ví thì hãy nói từng cối tiệp cha tự thế cha à tham à sao mai khơi lập biệt năng sư ru lên mà lại thế chạm bạch lục này từ ấy nó mê nè chạm bạch khăng bữa anh cho anh nhặt trôi mấy chăng dương mơ kê khuyên từng riêng thô phong nơi ảm rích ấy nâu bê lê kì thlẹ chân áo kì chọp chân áo kì thơ bì thi bà côn áo kì nè sruôn mê nế mơ Obama hay Trump mơ kì thơ bì thi chập ở lẹ đầy ọp ọ xa tô thôi anh chăng thầm sruôn tu bây chỉ lẹ cả nạ ca tu đây mấy Covid mơ tất tấn ông tai dương á bà dương miên thô nó không chất á vì mến thô ở xóm ấy vì chênh vì chất mên tên tiền mẹ này, nè này, kê nốt kê con là bờ riên thưa ơi mình nốt che miên sơn là thua thưa ơi xong thưa ca nghe ca tu đây mạch mạch bàn đắng ấy, phụ bòn thế hết á, nè kê tao đầu thưa chân tu bay chặt kê mạch đắng ấy, tại bờ dân đa tam mê kia thua tiết mình tự tiền cả dạ chặt đang tự tiết, mền nhìn nhầm vô kha này, vô kha này, vô tham mạch. Vô tha ôi việc xong đừng bịa nhận nhôm thật phước bón trong bàn sốc á ai mấy bậc thuyền phước bón vô tôi chè cao tục chè chè luộc nế bố mình vô này vô mình đây thật sốc nắng luôn ấy của bông trong bàn ấy nội dung trong bàn là chết khối ạ nhà chết này chè luộc nế mà tôi chè luộc à đất tạc cá chết thô đá con lòng anh à quất mình toàn mốc đòn nếu không ca chìm ra anh bạn để bạn thôi cứ being in present cứ mơ bạch chốc
bọn nâng mơ ba chữ bọn này ai ai lâu nhận nhôm rô sẽ đây sọc nâng ở khơi mà ai lâu dân phương bà hia dân chọn bàn an đi xong ấy bòm non ai nà đôi dây bì xa khá gọt phương vọt bà kênh bị khó xong gọt tha bòm non ai nà để khá nhóm kịch tha phương vọt bà kênh xong ai lâu bia xong rạch hỏi xa ba chật ôi xa ba chật khinh hùa sọc cả lại nâng khơi nhé bòm non ai nà để khá nhóm kịch tha phương chi vô bà kênh bà xong ai lâu phương hỏi xa ba chật nà đó bà tiệ sân bị khó khá lâu ôi dây nè chú bật cốt bị sập bay chết cốt khơi nhả sốc nâng về cát bên nâng ấy sốc bay tệ pa mau chết nâng cát bên nâng à lâu dừng chlon bay hết sập bay bên nâng chậm bay sập bay chết cầu gì đấy sập bay tha anh không thưa chỉ mua lúc ta nâng cứ thả thơm mấy ôi bị chết à lâu chỉnh mền sập bay chết mền hay sập bay ọt hay hộ bom đi nà tiệt nâng hạ sốc đây về cát pruốc khơi nhầm pơ rồi bao dương bàn sụm rạch đúng không nâng ai anh hạ thá bom nằm mau nơi xịt cái đấy dương vừa ập vô là năng à, ôi tập thân á, tập thân á, ôi tập cao tục, tham ăn nhận nhôm, ôi tập thân á cao tục mà, u tì hò, tập thân á cao tục, tập thân á mày, bạc vào đây vì mình bạc cò, tập thân á bẹp bọt đạp bẹt thì đấy, có chuyện nào nào cũng mỗi bàn vào đây chẳng biết, chỉ mui nâng cao tập thân á nâng sốc được tục, sốc được tục. Tục liêm miền nhôm nam mà nè nó bật nè chùa tham gia kiệt cởi em mình tới nó nhôm sợi dây prap á còn ở hiện dây mồi tham gia đó từ dây mồi nhôm sợi á có thà kiệt ni hô hơi bạn đây mình bắt cọp sao em bật kiệt cởi lục ru ắt bùa sông bàn môn kề mong cùng bật na chờn pe nhất phượng bảo thàm chẳng bàn thay say cả đói pe đại dương bật na cứ dương khoa khà tầm mỏng pru dương khoa khà anh nâng bàn dương bật na anh nồng còn tại nếu pe đại dương cai prai cầm rắt nay chặt bao dương riêng oi tự tu soi cà bật á hay riêng ruo chỉ mỗi nào là bao miên nâng ai chi mỏng cô đỏ ớt đầm đôi à tham ăn lừa lừa to cái này là Socrates đó Socrates chia nè à là bay khang tu sơn ạ vị chia hay phổ quân là bao con mà ha ca chế con hoa ngay quân không bên bao nó ở đây cha xong một quân chế như này đầu về ngày mới từ thưa cá còn một lần suốt nè thưa ca mỗi khi thế mạnh ngày nâng mục luôn này buồn ọt chế ba cái này hả buồn ọt chế xong thì sẽ bài chất ấy tôi chỉ cả tục quên cả tháng này anh đăng tê tam bớt đấy khi sẽ bài chất men sẽ bài chất nâng quạt chế tới họ ngay ôi tôi quạt sẽ chế lưu lưu nhưng đăng thật quạt sọc của hiệp là o ngày này quạt chế ọt cả quạt chứ nó chữ ở cả lăng chê chẳng bàn tha cái mà nữ ở cha ở cha chẳng chả nó kết khóc bị dường mẹ nè nè dường chẳng ai đập bốn chục chê còn nó khinh bốn ọt chê phải dường bốn chê chẳng bàn tha nâu bê đã cầm rách bà nhà bọn mà nữ mà nẹ cả lăng á viên đường chiên tổ đó bịa mươi cái thằng no matter what mẹ tha tu chi ở vậy có khởi đòi có cái ách bầm lanh ở gì vật bỏ kế nó ban dịch đây sọc này hay dưỡng phía chán sợ khó chật à bố bê giờ lanh nê tổ bố nát tôi chứ và hàng cho nó sòi ớt nhanh nhau mên ấy mên ấy tăng ớt cái này chẳng bàn thằng ngày môn tham gia tôi chụp đây bố bốn kê mà cu nó xịt nê ca kê môn màu màu ô xử lý nâng có năng đại sẽ đáp thôi tê tập bốn à ai khán sợi nữa tôi thà còn lọp sẽ đáp mà vui vậy đập về điệp ca nứng vừa tham tôi sầm đai đập mà sầm đai cá nó kia sẽ đáp chứ ta sẽ đáp chân tóc bàn cứ thao về giằng mạch đấy
đó ta chỉ vật bật mọt đó ban kia đăng thà mà như vậy nó vừa trâu ơi trâu mày à thà mà nó vừa mà giang định vậy tôi kìm sâu thôn chết đấy nhá nhó thằng tim mũi mà bị ọt miệng bọt bị sao đã đường miệng bọt buồn nằng vậy tôi thấy hay bên đó chỉ vật kia bị xoong cắt vừa trâu à tục cả sai nó dùng mà sẽ đạp lăng với những cái thà bơ mình ban phơ ta mà quay đây mà tê nó tê luôn nè ngọt vì miệng tập prom ta mà quay đây mà lòm vậy nó á đức ma lực làm tha căn đức ma su khơi sợi nâng mạch bàn sờ lạnh nhung cái nâng mau bị cái là oh chạy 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 ở trong mạch bàn vô pro nâng mau bị oh chạy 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 nồng hơi nấu pe để dưng mưa là bọt muối bị cay với mình đã khơi cảm nóng cho bà đi hai nấu pe để dưng để dây môn riệp ca là hột đó pe nấy tụ bay ngô ngọ đạn thì ấy khạc lác cô với mình toàn scot nấy cho bà đây còn tay chấp bị khai điệp ca tới thà à lâu thường bay khai cho rồi bị bay khai tới à cả từng từng ấy về màu từng ngòi nên à sầm rõ để dân thọc khơi nắng cô bị khó bị môn này mấy bạn chẳng tham áo bị bê để dân sẽ lãnh thế tập bốn bê môn nạt từ chuộc nế mơ cả chọn cho lặng cho lặng cho lặng mê nếch sầm ọt ấy ọt ấy nè cho đó nông bước nếch đếch mẹ nà bà giác sẽ vì một khơi nắng ọ thì tự mọt ở mấy con khơi nè mà thà viên nó khơi nó ngon tên mà thà khô chọc trâu ọt à sọ cái nhê cái nhà mấy con khơi nhỏ đó thà ca bớt nó viên chăng riêng tựa tuôn là cả lấy ạ vịt chìa miền rương rộp bó là ồ nó dương nghe tựa tuôn nè à đừng là ồ nó nghe nhá riêng là cả lấy à với chị miền tây chụp ở đây là u cận mẹ chụp ở quân là u chờ cận mẹ chạy chạy bên tây cái thằng cá nó cất với một khơi khơi thầm ai mỏng cất thả trâu kia thiệt trâu kia ai đó tập bên ban tập ở ban khai mao thà à với đất man dưới nước trên mao tầng o ban kia nó khơi là o tạm bệnh lục ập đại đằng đá nó à thưa mẹ nay nằm sa thưa mẹ nó có chẳng để đôi sập tủ vinh ấy thưa mẹ dây môn môn đó đo từ chúa bà chỉ vứt bứt chắc mấy cái màu xa được hẹp hẹp mà à bê thưa mẹ dây nó ọt để kinh tha rừng ấy thưa mẹ tôi đăng mặt bu tam côn tui mẹ nhiên nhiều mà rừng tiền lai nó không lộn đi na thì dương ọt cất tại dương cất chơi nhau đang ọt nữa nè đầy mơ là con đăng thật là o mơ được ớt viên mấy trăm bánh nè chê lên là con bằng mơ đăng này. Mẹ nè nè đầy đáp chùm riêng đăng thá chùm riêng nó bởi ruộng được ớt viên mấy tôi tại nè chùm riêng bởi ruộng hề nè đầy mơ cùng nu đăng thật cu xong mà ớt mấy trăm bánh tôi nè chê cu ấy nhìn nhau mơ đăng ớt đăng ớt nè anh cô chăm mơ đăng chú đăng chê nè tôi mên tên chứ nhìn nhau sốc cái bài vậy nè tích tiền đây chào bà đâm bay ở chỉ vật dân bàn thu tịch màn giờ nhận nhôm xuống kịch bên nhận nhôm rốt lườn nhận nhôm khơi nhảy cho bài xây chung bình luôn nhận nhôm khơi cho bài ăn thì bật thôi là bươn tích khởi can tế bà can là dư can là cho bà có bàn côi phong can là cho bà chua mà cái này phong can là cho bà chẳng bàn nhận nhôm trâu miên phê sầm rạ chật bỏ dường sầm rạ bị sầm đầy sầm rạ chật cùng nết sầm rạ cai vì ca ná đáy vi ớt bởi dào hơi mở sáng nữ là bỏ đại miễn pro bây giờ bây giờ thì dây mình tăng vì bực tôi là người chúng tăng sẽ khá nên nhiều nhóm khuôn anh gặp lịch ở đây nè à cất vinh cất trong và chọn ở miệng bố cái này chưa nào nè chưa nào nè chân cu miễn pel sầm ra riêng mơ khuôn anh cắt bần thoi pia để ở pro giàu cắt bần thoi cùng nứt để cất cùng cuôn để ở pro giàu cắt phần thoi sẽ cắt một phép để ớt bởi dạo nhìn nhôm nâng khơi
สมบัติพอลดอกจราอ้นได้ยังไอ้ทุกบ้านสำหรับชีวิตตะบ่บ่เยอะทำไมมือมนุษย์เจตสันซอมเรื่องได้มันกู้จีเรื่องนั่งจราอ้นนะอดกู้จีเรื่องซะแต่สันซอมไอ้เต๋อจีจีเรื่องให้เจตมือสิกได้สกได้มันตอนบานหมดดอลนั่งทาจีสิกได้สกอาไว้กับปงเมียนนั่นเคยทาไอ้ผลสิกได้สกนั่นยังไงจังบานทำไมเลิกทาการน่ายืงปรารถนาไม่ในถลบบ่อนั่งไปอดตอนเมียนให้ดอกปรารถนาละบ่อนเมียนเมียนเมียนบานสกนะวิมันกาตุกไอ้ทำไมลืมย้อยอ่ะบ่ปรองไว้ไงบูบัดสบาอ้อยตับบาร์นั่งมือนี่ปรองสักเกินใหม่ยิ่งจอมจอมวิอัดเมียนบาร์เอ้ยบาร์บาร์นั่งวิอัดได้จิกาปุ่นเต๋อให้แล้วเต๋อไว้นะเต๋อไว้นะบาร์ดังมุนอันเมาอันนั้นกาตกตีดอุติฮอทำตอนตื้อยังจองตื้อดอตื้อเฮ้ยเมียนคณีเมียนเนียเมียนโกนี่บอกบ้าบอกดังบอกบ้าจังอันเมาเต้อังกาตุกตีปั้นไตเมียกี้ได้ดาตื้ออันเมียนบ้าเลยตื้อดอนะคือตื้อดอสไลน์นึกอะไรนั่งนั่งไงเฝ้าได้ก็ลองมาเฮ้ยนั่งอัดหาซาเรอไอมาใหญ่ใหญ่บ้านอยู่แล้วยังยังอยู่แค่อันเป็นบาร์เลยไงนี่บาร์อัดเพลียงหรอบาร์ใส่แบบเพลียงยึดจ้องบาร์ตากเลยอัดเอาแต่ยึดบาร์เฉยบาร์เฉยจ้องสัตว์แต่เรื่องได้วิอัดอาจจะเพื่อเอาแต่กองวอลนี่จังบาร์โนเปิลได้ปองสรบจุลอ่อนใหญ่ใหญ่เฉินปองท่าหมอปีเขาแต่งลายตัดทากุดหนึ่งสำแดงโทแต่งลายเอาเนี่ยแต่งลายเปียถัดโทแต่งหลายคืออารมณ์ประมวลในไอรูปการประกอบบทตามพเนจรตรมแต่รูปบานไอสำเร็จการประกอบตามตะจี้เอากำหนดดังถัดตรมแต่ซ้อมเลยคลันมาตามจะมดเอาดังถัดตรมแต่คลันรูปมาตามนั้นเอาดังถัดตรมแต่จี้รูปกระดูกตะจี้ตัวเรื่องไอปากไก่เอาดังถัดตรมแต่จี้พอทับเปียนกเป็ดจัดกึศเรื่องลเวลวีอ๋ออันนั้นจัดเตะกึศตามเวทีจับจูงการปองสมได้ไอ้ชันชันเป็ดเวลวีลวีเป็ดปนะชุบกึศไอ้ชันกึศปนังสรุลเลยทาสรุลตามเมื่อบ่มบ่าปนแต่บกการตามเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยยังเหยียดย่อมนังเคยไปแตะกาดลางนังดาวคลุนไอจังมองอาตมาทรอปชนะครูนายชานดองอ่ะเรื่องจังๆมนุษย์อาตมาทรอปสอบทำไมอาจรอบอ่านวิ่งถ้าไม่สบายจัดเหม็นนะยันยงไอตะการนายยังจองจัดโอ้ยสอบนั่นนี่สอบนั่นนู้นอาตเมียนตะเทือบบาปนั่นนั่นเลยเทือบบาปตะจัดครูนายหนึ่งปีปรู้ไอ้การนายยังสอบเวทนี้จิตตกตกไอ้คือตกจัดตกเพลจัดอาตมาจะตัดนัดเนี่ยเมียนไปแบบปนในชลุกนี้ได้ปอบบาจะเนี้ยบัดทำมดเพี้ยชลุกเนี้ยอัดจูกเนี้ยนะเมนเนี้ยมดเพี้ยชลุกเนี้ยฉกหอบอันเนี้ยดาวจริงเปล่าไอ้จอบได้ปวนชลุกหอยนอนนั่งชลุกหอยนอนนั่งมาทำงอบหอยรัวนกนองเพลิงจังดังไม่เต้บ่เวลาโอ้เลิศไม่เต้นะดาวไปชลุกเนี้ยไปเจ้าเนี้ยจังงั้นนะแล้วดาวไวเนี้ยไอ้เต้นให้รัวนกมวยเนี้ยมันดังถาตาอาสถานอภิบาลนั่งบ่เราไม่เต้นได้จังดังด้านเนี้ยน่ะจองดังได้นู้นนั่นไงมีเนี่ยคอมโทรลไอ้สัสโปรโปรสมใบตามาได้1โกนนะคังมาได้หดเจิงไปเตีย4 10ថ្ងៃก็มีได้แต่หึงปดัยประปนนี่งี้งี้น่ะหม่องจึงการได้สร้างมีโกนจะจํานองจึงเล็บថ្មเล็บครัวนั่นเองแม่นเด้
Mẹn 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 Nè Địch mật phẹ Tông bây tả dương thua ca mùi Nông vọt cái đó bởi thật khăn mình đến chụp tờ vọt ấy dân á Bàn Chụp tờ mùi nâng Tại dân có sang pin nạp đây và bốn ai chụp nè nó Và bà ấy bài cùi mà một nửa tiệt nè tham gia toàn bò là rom nè ngày càng là cất thức đến đâu không phơi bát này vấn đề ắt miền rừng bà ơi bà miền bà buồn chẳng ắt ai chỉ riêng đôi sân xây một cái thác khóc ó hết nè khóc ó bà nâu cầm lọ lọ đài bà buồn phơi mai hay khuyển ăn miên chẳng đi ăn miên bà ấy nữa ăn miên bà ấy nè nghe cứ be in chẳng ngay ăn miên bà ăn miên if ấy cứ be in chẳng thầu thơ mà chạy vẫn ở đây vẫn prom từ tuần tích thun tịch thun tịch I was born to be like that từng trâu ở đây ăn lên nè nông ơi, tôi cho ai nè nè nhìn nhóm xa và thù mở thơm át lọp ca và hãy dì mất phẹt nở mà rịch mới bông xa đạp nè có dì mất phẹt xa nập chiên kế hay có thơm át chú lục dù chiên kế nè à thơm át bó lạ rõm nâng trâu thà chú lục nế bà chật á nấu có tốt chú mùi khá hay to mọt khá nế bà hay cả lạ khái nhìn nhóm kịch mớ ấy lốt nấu khá nông cột nâng chết mà phê ẩn hay dân to mọt ta chỉ mùi mà nét bà bạc nâu bà đòi được tơ mó đá được tơ kích múc chút kích múc lá rồi thôi nhưng nhóm chân ọt miền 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 đài bà chân ọt mà nư mà dần thật nông tế năng chua ta chỉ mà nư mùi hay bà bạc hay nâu có tục mùi khá nế hay xăng chết khá nế hay to mọt khá nế hay ở mê rương ấy chào nế dục nắng dục nâng tham nơi có tục xe như mùi để con mọn tiến dục cho đồn tích kế có to thùy hay sẵn đọc bếp mà cua đọc cua tôi kịp nhẹ nhẹ mọc ba cái một cái ở rùa này dô kìa nhẹ nó ấy dẫn con rùa chật này chụp bạch chụp to thùy á dẫn á nông chật á có tôi sang riêng khuôn sẽ ọt như vậy khán sẽ ọt như vậy khán sẽ ọt như vậy ọt như vậy hướng tiếp đó sợ nẹ kháng á vâng là thầm á chỉ kịch được ọt bị dò vậy vâng là đọc bê đo tầm nạ ca nâng với mẹ phí linh bụi cục nếp thay là mẹ phí linh dạy hồ môn ón à mê nè nhìn nhau mẹ nạ phí linh nâng ấy lọc luôn to môi nạ nạ kê hay đó là dạy môn đức kịch hẳn ón à với mẹ nạ chất bạp nâng vẫn là chơi cha nãy cái năng chơi thua chơi ấy vẫn chơi cất ta, ơi on on đó bạ chết á, mình nương đầu mũi cái này on gì cái chẳng bạ chết á, ban tham sưu, cái cây mua mòn, ayu phôn tham mà chăn nằm, tham hào tự chom mua hàng cái hào tham đi cồn, về mua tham à coi mờ mộc chưa, à, mòn ai vừa làm mạch, cái ba cái thằng, cái nam miền mạch cho tự cồn mạch tay cho. Vậy ta xoay ngó cái này bạn mà thấy chú lúc này bảo bạ chất mên á bên đây dân mên à tùm nó lâu chất à lâu cái mình dây cái này à lâu chất năng vừa ọt chong dây tiếp bảo bạ bạn mà tăng bên năng mà thầm ọt chong chong như mùi nà nà đây kì xa ọp thầm xa ọp thầm thầm ọt chong chong ở xa ọp kê đây xa ọp bên bảo bạ bởi vì dân sắc xa tam thố vì ọt xịt đây sốc á chất bảo dân chị tô mà nó chỉ bảo đại khẹt thân năng th ai đó là bây giờ tao khnề tao mình sợ bài vinh, mình sưu vinh, ai dưng chơi chọn bàn là khăng để chịu chật này ai nung tức, chẳng bàn xịt đây sọc ní, bọn ruột hơi nấu nung chật này ai, kịch tao tần tích sọc, kịch khó tần tích, cả tụng, men đều men, chẳng nhận nhôm chơi tục tè vinh chọn bàn xịt đây sọc, cung tu rồi nè, ru bị nung này ai. Ta chất cầm bông kịch ấy, chất cầm bông chân này anh kê ấy. Bởi chất chân này anh kê sọc ọt.
ọt mình là dương khóa nâng khăn kê khăn anh dương chanh mà nụ để dương khăn nâng anh bước kê mô rùm khán sẽ cái đấy sốc lâu chất là bó dương nâng à hay bây dương chết là sốc riêng là sốc mà nụ mà bị phục lô ạc rõ chào ná nhìn nhôm nhìn nhôm đào sốc ó hả đào sốc ó ai mồm là sốc ó sạp một tòn ó không ai dương sốc ó khmáy sốc ó khmáy là sốc còn chân còn dùng chân tích ốp tiền ai ốp được cọp tay tô mà nó nơi nóng chặt nhận nhôm đọt lên khuôn ảnh càng nay nhận nhôm đọt lên khuôn ảnh riêng đọt lên khuôn ảnh nhận nhôm bọc cọt chỉ miên cùng đất thay mũi tiết nó về để bỏ ra dịch đây sọc để đọt lên khuôn ảnh vì cùng đông cung khuôn bị ả kiệt chia ba đây nè đất tây ấy nó về để dân để giấy tờ can nè đất tây dân bọc cọt chứ là dây tư tiền bạch đồn bỏ dường chân ôi nhạc đó tí vô là mẹ vì mẹ tao tí kêu cầm bạch kích xà manh thoa mặt đa đưa cừu bà riêng nó sẽ lá chương cá con mẹn vô bạch đồn tôi đã con còn là chỉ tu nè tí thấu bà riêng kia anh chê chá ớt đi nó bê bia đại vì chân chi bì cà vô bất bà con bì bạch đồn bất bà con vì khó khỉa chẳng hãy bán chư lộ lốt chê ta chẳng ngò là thầm à đây thầm á có chẳng ngò luôn này đây tại trong khỏi kích hơn thà hết ấy bàn chẳng mà phía chân tăng vì tế mà bơm bàn bởi vô lưỡng hai phó rừng khó trâu mà đôi mò chạy chúng ta sẽ đây cái phăng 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 hay nẹ đợt tế khá phơ tàm mà ọt bán ấy nè miền ở đất sở thầm muối phơ cài đôi thầm chạy nà kì xa anh tự lẹ tực lúc vô chạp bàn là chẳng nói thầm cài nó cài thầm bà riêng tầm bố mến slow đây bà riêng lúc sầu vay sự kia có thằng ao chú nên vay thằng sự kia tiền cả nó admin Facebook admin Facebook admin Facebook bỏ hoang hoa mãi sự kia admin vay lăng dùng để chú không đi sao cả nó admin sự kia vậy trình từ vinh bàn sự kia cài men cài tầm mọt đấy cài tấn nè từng maintain cài maintain hay dân cứ thắng quay sao mắng mắng phân sát mắt sao bà cài cả nó đã phân á chăm tông ơ riêng ấy cái chè tông bà lông chuộp tông ơ ế đôi thị lẹp bì đây mẹ tông ơ phân á đôi bà lông thom mẹ vì nây ấy cả lấy mát bác bằng riêng bà lấy ấy phân tông bà lông thom mẹ vì nây mà phấy chuộp đọc bầm bầy vọt khá tiết bà riêng thom mẹ vì nây sao mà sẽ lá bì ong hãy bầu cừu mối tông bà lông chuộp tông cừu mối sao thị lẹp bì nè chứ mình phải riêng tập lấy dân phải riêng vì đây phải riêng ấy thằng ngọt hãy cực tha nâu phê đại nâu phê đại mà bật vẹn tình nắng ấy mà chênh vì tình nắng mình đang thả lô cung mà chứ cực phù chất nắng chồng ấy kì chứ ban chỉ cà chung cực tha kì xa ốp ấy nè phần mê nên nhận dùng lô rốt tam là bài nâng à rốt tam mà tôi bố sát rốt tam là bài ấy đó bên sao mà mua không chụp nào nâng đấy cái chạm mà rùa môn cài bọt mà nó cái do tạo vì thi cài cho thôi chạy na cái sai từ lẽ tật á tôi vừa đi nó khai cả đá lúc bắt tham áp toàn mỏng thơm đôi vậy bán tham miên khẩn sập môi tha công chi diêm thôi ở đôi kề chi diêm trên bị chặt là bọt nè don't try to be something that you are not trâu ấy ông lên đó nè công chi diêm thưa ở với đai mình mến chỉ nẹt đứa con nẹt với anh mẹ nông đôi tôi có phong chàm và anh phong nẹt có phong chàm phong à cha mua được tha cai cai có thêm cái đại cam cá ha tả hốt nó còn tôm sạp nhìn nhôm nát coi qua đấy nẹt có phong chàm nó hỏi lô pi môn môn nẹt thô vì đây tư pi cô là tân tư ấy giờ kêu thông thông tư ớt bán này tế xe dây ấy nhé nháy cót một tiên có 3 micro bị mọt xe đây ôi dùng một lần lần đọc về thầm tớ thầm tớ xe đây tông à à cha ấy có xe đây ấy cót mong cười nó có xe hê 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 chẳng ạ dẹp tớ cót đăng luôn cót ấy một tạp nhôm bà thầm thắng ai nhảy bầm bàn lục rù một xe đây ôi tế thầm lẹn rụ ngọp ấy cót đăng luôn cót dâng tớ dẹp tả cột thầm mò bì nó cót đạch mùa thầm mà bà kên cót mùi thầm mọt ấy thơ cả lãnh đạ lan ôi đạ ca đô la bình năng tiết vì bố đó là bây lâu kia chạy chẳng ngọt là thầm mát sợ đây mấy gọn ấy
ឯលោកផ្សេងស្ដីក៏វាអីថានេះយើងមិនមែនធ្វើទេយើងវាអញ្ចឹងយល់ទេយល់ទេយល់ថាមិនមែនធ្វើទេគឺវាអញ្ចឹងណាធម្មជាតិយើងនឹងវាអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើមនុស្សវាយល់ពីយើងបានគេទទួលបានហើយមិនមែនធ្វើគឺយើងវាចង់ហើយម្យ៉ាងទៀតយើងទៅអត់មានចង់បានអីពីគាត់ទេឧទាហរណ៍ទៅបរៀនទៅស្អីកន្លែងហ្នឹងគេបូជាអីប្រមាណគាត់កសាងឯថ្មចូលមួយគាត់ទាំងអស់ដល់អញ្ចឹងគាត់ថាយាយលោកនេះមិនមកយកអីពីអញផងពេលវាយ៉ាប់ជើងកាយយើងទៅថាឲ្យគេលះបង់ប្រមូលចូលថងខ្លួនឯងរហូតអាហ្នឹងនិយាយវាមិនមានប្រសិទ្ធភាពអាត្មាដែលហ៊ានស្ដីហ្នឹងគឺថងអាតឹងអត់មានចង់បានពីញោមទេហើយក៏មិនខ្លាចញោមខឹងដែរព្រោះអត់មានជាប់ជាពាក់មួយកូនកំមុំញាតញោមទេចង់ផ្ដាច់ថ្ងៃណាផ្ដាច់ទៅវាអញ្ចឹងអានឹងនិយាយលេងផងទេណាប៉ិនមែនកាលណាយើងនិយាយហើយយើងធ្វើអារបស់ហ្នឹងវាជារបស់យើងហើយមិនក៏មានញាតញោមក៏ចេះតែខ្លាចចេះតែអីថាទេពួតម៉ែនិយាយទៅអត់មានគំនុំផងនិយាយនឹងអត់មានគំនុំផងក្នុងចិត្តហ្នឹងកាលណាឃើញថាអ្វីដែលស្គមឆ្គងអ្វីដែលយើងចង់ឲ្យញាតញោមយល់វាចង់មែនចិត្តហ្នឹងវាចង់អញ្ចឹងមែនវាមិនមែនធ្វើទេអញ្ចឹងស្អីក៏ដោយមនុស្សយើងឲ្យតែទៅដោយសេចក្តីស្មោះត្រង់ទោះបីសំឡេងយ៉ាងម៉េចក៏ដោយឲ្យតែនិយាយដោយបេះដូងល្អមែនទែនយូរគួងក៏គេទទួលបានទេអញ្ចឹងណាញាតញោមទូនមានកូនចៅអីក៏ដោយញាតិខ្ញុំថយមកចំហ៊ានអាចង់ឲ្យគេល្អពេកឲ្យតែពេកអត់មានស្អីល្អទេឲ្យតែពេកអត់មានអីល្អទេហ្នឹងហើយមកមើលខ្លួនយើងសិនហេតុអីបានយើងនិយាយគេអត់បានយើងមានចំណុចអីខ្លះអីចឹងអាហ្នឹងវាជាចំណុចចាប់ដើមផងអញ្ចឹងធម្មទេសនាល្ងាចនេះបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹងសិននឹងបន្តនៅថ្ងៃស្អែកព្រះសូមអនុមោទនាแรงกังรนา
Mẹ quan đề hàng ba, mẹ băng sông.